warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي قد أعطانا نعمة واسعة حتى أن نجتمع في هذه المكانة المباركة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم القيامة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. أما بعد، فيا أيها الحاضرون والحاضرات، اتقوا الله، أطيعوا الله، توبوا إلى الله توبة نصوحا لعلكم ترحمون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وقال في آية أخرى: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. وقال في حديث أخرى: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته لدنيا يصيبها أو لامرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان قولي هذا مرضيا عندك فافتح قلبي وقلوبهم وسمعي وأسماعهم وبصري وأبصارهم واهدني وإياهم إلى صراطك المستقيم. اللهم اجعل ما أقول وأفعل هذا خالصا لوجهك الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ibtidak kalam yang pertama, tiada kata yang paling indah terbit terurai daripada bibir Bani Adam yang hina dina, melainkan memuja-memuji Allah Sang Ilahi Rabbi Jalla wa Ala, yang telah memberikan kesempatan serta kesehatan pada malam yang berbahagia ini, sehingga kita semuanya dapat kembali bersama-sama berkumpul di perkarangan masjid yang kita cintai ini, dengan maksud dan tujuan kita semuanya hanya ingin menggapai keridhaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melaksanakan serangkaian acara dalam rangka memperingati, memuliakan, membesarkan tahun baru Islam, yakni tahun baru Hijriah. Salawat yang berbingkaikan salam sama-sama kita persembahkan ke pangkuan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyuna wa habibina wa qurrati a'yunina wa misbahi sudurina, Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga untuk keluarganya, juga untuk para sahabatnya sekalian yang telah membantu perjuangan Rasulullah, yang telah membantu mengibarkan panji-panji Islam yang berlambangkan kalimatul ulia, yakni kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya doa kita bersama, semoga rahmat Allah tercurahkan kepada para alim ulama, baik itu ulama salaf maupun ulama khalaf, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin yang muktabar keduanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, yang sama-sama kita muliakan kepada Al-Mukarram wal Muhtaram, Imam Masjid yang mulia, kepada Al-Mukarram wal Muhtaram, tuan-tuan guru kita bersama yang telah berhadir pada malam berbahagia ini, juga kepada Bapak Camat yang telah ikut menyertai membarengi kita pada malam yang berbahagia ini, serta yang kami muliakan kepada semua para teungku imum, para geuchik gampông, juga kepada seluruh para perangkat desa yang telah berhadir Juga yang sangat kami muliakan, kami banggakan kepada seluruh sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayah-ayah, abang-abang, adun-adun, yah cut, yah cik, yah ngoh, yah leut, dan ayah-ayah laén nyang ka berhadir bak malam nyoe, bunda-bunda, poma-poma, umi-umi, tante-tante, mak yek, mak bit, mak neh, mak ni, mak nak, mak nu, dan mak-mak laén nyang ka berhadir bak malam nyang mulia raya nyoe. Talakée bak Allah, lagée Allah malam nyoe geupeusapat tanyoe bak teumpat nyoe, seumoga beumeunoe keu teungoh uroe kiamat, Allah geupeusapat tanyoe bersama Rasulullah lam syurga dengan tanpa azab dan tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu sehat, Bu? Bu, ya Allah, neubri keu ibu-ibu nyang watée lôn heu geutem seuôt neubri beuteumé jak umrah. Bu, ya Allah, neubri keu ayah-ayah nyang watée lôn heu geutem seuôt beutamah peurumoh saboh teuk. Jok. Ayah. Sehat, Bu? Sehat, Bu? Sehat badannya, Bu? Sehat pikirannya, Bu? Sehat dompetnya, Bu? Tidak. Péng PKH nam teumé? Oh. Bu. Bu. Di antara nyang peureulée sehat, nyang paleng peureulée sehat adalah até. Beumakna sehat mata, beumakna sehat geulinyueng, beumakna sehat aki, beumakna sehat jaroe, beumakna sehat tuboh, meunyoe até hana sehat. Na sidroe ulama, ya. Nama geuh nyan Syekh Abdul Wahid. Nyang han salah lôn geucerita lam kitab Al-Majalisus Saniyah. Syekh Abdul Wahid nyoe bak saboh uroe mak, teungoh geujak bak saboh teumpat, bak binéh jalan geukalon na sidroe ureuëng teungoh teuduek. Mak. Mak. Na teuh bèk tangah that lôn. Mak. Geukalon sidroe ureuëng teungoh geuduek binéh jalan, geukalon keunoe. Ureuëng nyan mata buta, jaroe putôh, aki putôh, ban saboh tuboh luka-luki, meunanoh meudarah ilée. Nyang aneh jih, bak babah ureuëng tuha nyan, bak babah ureuëng agam nyang teuduek binéh jalan bunoe, iteubiet bak babah gobnyan, "Alhamdulillahilladzi afani." Segala puji bagi Allah yang telah memberikan aku sehat wal afiat. Meutahu teuk Syekh Abdul Wahid? Hah? Segala puji bagi Allah yang memberikan aku sehat wal afiat. Matanya buta, kakinya putus, tangannya putus, seluruh tubuhnya dipenuhi dengan luka-luka. Di mana sehatnya? Geubeudôh Syekh Abdul Wahid geuduek dikeue ureuëng agam nyan geukheun, "Wahai ureuëng tuha meutuwah, nyoe neuh, lôn deungoe tanyoe iteubiet rot babah droe. Alhamdulillahilladzi afani. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan aku sehat wal afiat. Sementara hai ureuëng tuha meutuwah, lôn kalon jaroe droe putôh, aki droe putôh, mata droe hana trang lé, mata droe hana deuh sapeue, ban saboh tuboh droe luka ngon luki, ban saboh tuboh droe na darah na nanoh. Pat sehat droe, wahai ureuëng tuha meutuwah, sehingga neukheun lé droe segala puji bagi Allah nyang ka geubri droe sehat wal afiat. Pat sehat droe?" Geuseuôt mak lé ureuëng tuha nyan, "Beutôi aneuëk, beutôi lagée droe peugah. Aki lôn putôh, jaroe lôn putôh, mata lôn buta, ban saboh tuboh lôn luka-luka, iteubiet darah, iteubiet nanah, beutôi aneuëk meutuwah. Beutôi lagée droe peugah. Tapi, apakah kau tahu, walaupun mataku buta, telingaku tidak jelas, tanganku putus, kakiku putus, seluruh tubuhku penuh dengan luka-luka. Tapi sampai saat ini, aku masih memiliki lidah yang terus berzikir kepada Allah, hati yang terus mengingat bersyukur akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukankah aku sehat? Sementara di luar sana, banyak manusia sehat matanya, sehat tangannya, sehat kakinya, sehat seluruh tubuhnya. Tapi lidah mereka sebutannya bukan Allah. Mereka sibuk membicarakan tentang politik. Mereka sibuk membicarakan tentang pendanaan. Mereka sibuk membicarakan tentang uang. Mereka sibuk membicarakan tentang dunia. Mereka punya hati. Hati mereka bukan untuk menyimpan nama Allah, bukan untuk bersyukur pada Allah, bukan untuk mengingat Allah, tapi hati mereka dipenuhi dengan cinta kepada dunia. Lôn memang mata boh tuboh luka lé gata nyan, tapi lôn mantong na até nyang tabi teuingat keu Allah. Lôn mantong na lidah nyang tabi lôn sebut nama Allah. Bukankah aku sehat? Sementara na ureueng sehat mata, sehat jaroe, sehat aki, sehat likot-likot sehat. Tapi lidah nyoe tuwoe keu Allah, até nyoe hana teuingat keu Allah. Ureueng nyan teungoh kureueng sehat. Bu, hana deungoe lé, Bu? Ibu-ibu sehat, Bu? Alhamdulillah. Maka jih lôn peugah bunoe mak, nyang paleng peunteng sehat. Ureueng nyoe ka sehat até, ata-ata laén sehat. Nabi geukheun lam hadis, "Ala, ketahui olehmu, inna fil jasadi, sesungguhnya di dalam tubuh, mudghah, ada segumpal daging. Idza saluha, jika bagus, jika baik, jika mantap segumpal daging itu, saluhal jasadu kullu, maka seluruh jasadnya akan ikut membaik. Wa idza fasada, meunyoe reuloh, meunyoe teuboh, meunyoe hanjeuet ngu segumpal dagingnya rusak, fasadal jasadu kullu, ban taboh tuboh akan reuloh, ban taboh tuboh akan teuboh, ban taboh tuboh akan jeuet keu ancu gara-gara hana paih segumpal dagingnya." Ala, kata Nabi, ketahui olehmu, wa hiya qalbu, segumpal daging itu adalah hati. Mak, neuteu'eut mak, bèk tangak that lôn. Mak, meunyoe gèt até mak, ata-ata laén gèt. Meunyoe brôk até mak, ata-ata laén brôk. Maka nyang paleng peunteng tapeusehat uroe nyoe adalah sehat hati. Na kalon keunoe lôn peugah ceurita saboh jeuet. Apa hanjeuet lôn moto. Mak, bak saboh uroe Nabi Isa teungoh geujak ngon sahabat. Meurumpok sidroe ureueng, hana angén, hana ujeuen, hana geulanteue. Arti jih Nabi Isa hana salah sapeue. Nabi Isa keunong teunak bak ureueng nyan. Dum, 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 teunak. Sahabat bak sampéng na nyang keuneuk talop tapai bajèe keuneuk poh ureueng nyan. Peue kheun Nabi Isa? "Bèk, bèk, bèk, bèk. Tabah, tabah. Preh lé." Óh watèe ka lheueh geuteunak lé ureueng nyan, geutanyong lé Nabi Isa, "Ka habéh?" Watèe ka habéh teunak Nabi Isa, kalimat nyang teubiet rot babah Nabi Isa, "Jazakallahu khairan, semoga Allah membalas kebaikan untukmu." Sahabat Nabi Isa geutanyong, "Mak, wahai Nabi Allah Isa, ureueng nyang geuteunak droen, ureueng nyang geucaci droen, ureueng nyang geumaki droen, ureueng nyang geucemoohkan droen, ureueng nyang geuhardik droen, tapi pakon malah teubiet bak babah droe, 'Jazakallahu khairan,' doa kebaikan untuk dia. Dia mencacimu, dia memakimu, dia menghardikmu, tapi malah kau mendoakan kebaikan untuknya. Ada apa ini, wahai Nabi Isa?" Geuteu'eut mak lé Nabi Isa, "Huwa yukhriju ma indah." Dia keluarkan apa yang ada di hatinya, yang ada di sisinya. "Wa ana ukhriju ma indi." Dan aku keluarkan apa yang ada di dalam hatiku. Kebetulan di hatiku itu ada kebaikan, maka keluarlah kebaikan-kebaikan. Kebetulan di hatinya ada keburukan-keburukan, maka keluarlah keburukan-keburukan. Ternyata, mak, peue nyang na lam até, nyang keuh nyan nyang teubiet bak lahé. Lôn tanyong dikeue mak, neuteu'eut mak, bèk tangak that ulôn tanyong jeuet. Jeuet. Meunyoe neuramah eun rapoh ateuet, ék teubiet ie boh kuyueng? Meunyoe neuramah boh jeuruk, ék teubiet ie boh apel? Arti jih, peue nyang na lam até, nyang keuh nyan teubiet rot babah. Peue nyang na lam até, nyang keuh nyan lahé bak jaroe. Até nyang brôk, até nyang khianat, até nyang hana amanah, itu meucu jaroe. Ibu-ibu paham? Alhamdulillah. Tapi lôn yakin awak lam ili ban takalon muka, cit muka ureueng soleha-soleha mandum. Ureueng agam cit hi aulia ureueng lam. Bu. Bu. Masih dengar kau? Maka lagèe na peugah bunoe, nyang peureulèe that ilèe adalah beugleh, agak judul malam nyoe, hijrah diri, hijrah hati. Oh. Memang arti hijrah secara bahasa berpindah. Karena thôn barô hijrah nyoe geubileueng, geutetapkan tahun pertama jih, yaitu ketika Nabi Muhammad geubeurangkat dari Mekah ke Madinah. Nabi Muhammad berpindah tubuh. Kawan-kawan, sahabat-sahabat nyang berpindah tubuh, geupindah. Tapi uroe nyoe kadang tanyoe hana tapraktek lé lagèe Nabi peugah. Awak droe ho meuhijrah dari Rapri u Sibreh kan? Tanyoe uroe nyoe hana peureulèe tahijrah dari Rapri u Sibreh, dari Sibreh u Rapri, kecuali na andak linto nyang laén saboh. Tanyoe uroe nyoe leubeh peunteng keu hijrah droe ngon hijrah até. Nyang pertama hijrah diri. Bu, ayah. Miet that goe ayah na ribeut hana lé ayah lagoe. Oke ayah. Nyang leubeh peunteng dari hijrah tuboh, dari hijrah teumpat adalah hijrah diri. Ma, berhijrah diri, berhijrah daripada kekufuran kepada keimanan, berhijrah daripada kebodohan kepada ilmu pengetahuan, berhijrah pada kelalaian kepada kesadaran, berhijrah pada kekikiran kepada kedermawanan, berhijrah daripada manusia kepada Sang Pencipta manusia, berhijrah daripada alam kepada Sang Pencipta alam, berhijrah dari nikmat kepada Sang Pencipta nikmat. Berhijrah daripada kebodohan kepada ilmu pengetahuan. Nyoe barokon hana ikot kajian agama, hana jak beuet, hana meurunoe tauhid, hana meurunoe fikih, hana meurunoe tasawuf, hana meurunoe ileumèe agama. Mulai saat nyoe, mari berhijrah dari kebodohan akan agama kita sendiri kepada menjadi manusia yang tahu akan agama kita sendiri. Nyang barokon han ék jak beuet, lheueh ceuramah malam nyoe ka mulai jak beuet, insya Allah. Hana yakin lagèe. Bu. Oh, Bu. Memang nyoe bak beuet ureueng hana that icah mak. Nyang icah ureueng bak bagi péng BK nyang icah ureueng. Bukan cerita apa yuk? Ya mak? Kalau ngerti ya. Hai. Saboh uroe, Abu Hurairah geujak lam peukan Madinah, lôn teuingat that mantong. Watèe trok lam peukan Madinah, geukheun bak ureueng meukat-meukat bak keudè tu, "Hai, ma a'jazakum?" Nyoe bahasa tanyoe, pakon leumbang that lé awak kah? Pakon ré that? Pakon keundo that lé awak droe? Tepat bak meuseujid teungoh geubagi-bagi harta pusaka Rasulullah. Peue mantong neutanggong inoe beurangkat, yue acok cucu teupeu nyan. Geubeudôh ureueng bagah-bagah, geuplueng ju keudè. Sabab watèe keu harta Rasulullah teubayang di dirham ngon dinar péng. Rupa jih jameun keu lé ureueng péng. Plueng ubé keudè meuseujid. Abu Hurairah sengaja geudong bak teumpat geupeugah bunoe han geuwéh ilèe, karena yakin pasti balek teuma. Geudong inan nyan. Trok ureueng nyan mak bak meuseujid, ureueng meukat andum. Jalan tu. Paci ureueng bagi harta pusaka Rasulullah hana apa. Geubalek teuma keudeh bak Abu Hurairah, "Hai Abu Hurairah, paci ureueng bagi harta Nabi? Paci ureueng bagi pusaka Nabi hana ko?" Teuma toh cit hana lam meuseujid keu Abu Hurairah. Hai na ureueng, ureueng teumayang saboh keulompok, ureueng meuzikir saboh keulompok, hana na ureueng teungoh kajian agama saboh keulompok, teungoh bahas masalah hari-hari. Nyang keu nyan kheun lé Abu Hurairah, maksud lôn pusaka Nabi nyang keu ileumèe agama. Nabi hana geutinggai dirham, Nabi hana geutinggai dinar, Nabi hana geutinggai rupiah, Nabi hana geutinggai dolar. Nabi geutinggai agama. Nabi geutinggai ileumèe. Faman akhadhahu, siapa mengambil ilmu, faqad akhadha bihadzin wafir, dia telah mengambil bahagian yang sempurna. Tanyoe han seumangat ngon watèe peugah bah ileumèe. Nyoe masalah bagi, ya Allah, ya Tuhan. Bagah tanyoe. Han teugerak até untuk ileumèe. Uroe nyoe, sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah, mari berhijrah diri yang pertama dari kebodohan akan agama menjadi manusia yang paham akan agama. Beuglah meukeudroe paléng ubit tanyoe mak. Lôn tanyong sikrek bak mak-mak di Indrapuri. Awak droe mak na ikuti kajian agama? Na mak jak beuet? Ka na meutiga minggu tiga mak ka rayeuk tuah mak. Bék hana meutagai. Neupeugah lé Nabi lam hadis, "Tarkut ta'allumi minal kabirah," meninggalkan belajar ilmu agama itu dosa besar. Toh mantong nyang hana jak beuet sehingga hana geuturi Allah. Toh mantong nyang hana jak beuet sehingga han jiileumé fikah tan geuteu'oh cara ibadah keu Allah. Toh mantong nyang hana jak beuet sehingga han geuturi ileumé tasawuf untuk jaga até bék salah niet kon keu Allah. Maka ureuëng nyang hana jak beuet, hana glah ileumé fardhu ain nyang lhée tanyoe, ureuëng nyan teungoh mengerjakan dosa besar. Tanyoe teubayang dosa rayeuk, ureuëng jih mabök, ureuëng pakai sabu-sabu, ureuëng nyang berzina, nyan tok teubayang dosa rayeuk. Padahai tanyoe nyang hana tatem meurunoe ileumé agama, hana glah meukeudroe, hana jeuet meukeudroe, tanyoe teungoh meudosa rayeuk. Uroe nyoe mak hana alasan lé tanyoe hana pat meurunoe. Uroe nyoe ayah hana alasan lé tanyoe hana pat tameurunoe ileumé agama, hana alasan lé. Karena teumpat meurunoe uroe nyoe rata sagoe. Bak masjid beuh, bak meulasah beuh, bak balée beuh, rata sagoe na pengajian. Teumpat na teumpat tameurunoe, han teumé jak malam na ata uroe. Han teumé jak duha na ata lheueh luhô. Han teumé jak lheueh luhô na ata lheueh asa. Hana alasan lé tanyoe. Tanyoe pakon mampu. Dari Indrapuri, dari Indrapuri, dari Lamili, tanyoe sanggob tajak keudeh u Bathok hanya untuk secangkir kopi. Dan na watée tiep-tiep malam na watée untuk jak kupi keudeh. Meuteumé pajoh mi Hendra Hendrik lai deh. Tiep-tiep malam pih jeuet, tapi ketika nyan urusan agama, meuti malam 3 minggu han teumé. Ada apa? Maka mak-mak lôn bandum, bak ateueh syeuruga tanyoe Allah bri. Amin. Bék neutinggai peungajian, neukab igoe, neupet mata, neuniet lam até, "Ya Allah, seulama udeb lôn, lôn akan lôn mita. Seulama udeb lôn, lôn akan terus menggali ilmu agama." Neujak mita ileumé, mak puah. Apa na? Tapi awak ngon lôn watée lôn pakat han tem jak awaknyan. Ma, jalan akhirat itu memang sepi. Arti jih hana ramé awak nyang bareungi tanyoe mi. Tetaplah menjadi yang sedikit, tapi engkau akan menjadi yang pertama nantinya. Memang hana ramé. Hana ramé, mak. Nyoe pakat beuet memang hana ramé. Memang miet ureuëng jak hana ramé. Tapi bék rhot seumangat. Nyang miet nyan Allah bri seulamat. Beuteutap ayah. Ayah-ayah lôn dirahmati oleh Allah Taala, awak droe meunan cit. Neukab igoe, neupet mata, neupeukeubiet, beu-ék trok bak teumpat beuet, neujak deungoe kajian agama, neupeupah tauhid, neupeupah akidah, bék tampi akidah tanyoe hana beutôi bak Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe bék tuwoe. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Tidak Aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk menyembah-Ku, kata Allah. Allah mak geupeugah tanyoe untuk dia taseumbah Allah. Boh pakriban taseumbah takeureuja bak Allah nyoe tan tatukri cara keureuja. Tan taturi keu toh takeureuja. Tan tatukri kiban cara keureuja. Tan tatuoh kiban niet lam até watée nyoe keuneuk keureuja. Maka wajéb ateueh tanyoe muslimin dan muslimah, Nabi peugah lam hadis, "Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimah." Mita ileumé nyan keuwajiban di ateueh tiep-tiep ureuëng Islam nyang inong dan nyang agam. Beuh mak beuh. Bak ayah lagée jeuet mi ayah. Neujak ayah, neujak mak. Adik-adik abana, awak droe nyang mantong dara-dara, nyang mantong muda-muda, nyang mantong mudi-mudi. Awak droe meusti neumita cit peungeutahuan agama. Bék tampi pemuda-pemudi Islam, tapi mereka tidak paham akan agamanya sendiri. Mereka tidak tahu akan agamanya sendiri. Mereka tidak tahu mana syariatnya sendiri. Beujeuet sebagai pemuda dan pemudi yang cinta kepada Allah. Beujeuet sebagai pemuda-pemudi yang cinta ke Rasulullah. Beujeuet sebagai pemuda-pemudi yang cinta kepada agama Allah. Neuikuti kajian agama. Ijak. Toh mantong nyang geutem peuduli keupada agama, geutem meurunoe agama, geutem peukeumbang agama, geutem peuudeb agama, geutem pakoe keu agama Allah Subhanahu wa Taala, Allah pasti akan memudahkan urusan ureuëng tersebut. Uroe nyoe mak kadang na teulheueh keusah bak tanyoe. Pakon hi udeb lôn hana paih sagai? Pakon udeb lôn hana mangat sagai? Pakon udeb lôn hana teunang sagai? Maka jawaban jih karena jiôh ngon Sang Maha Peunenang. Nyang ék bri keuteunangan bak até tanyoe hanya Allah. Kita mencari ketenangan pada rupiah. Rupiah itu tak bisa membeli ketenangan, wahai mak-mak lôn tuan. Hakikat tenang ketika Allah bersama tanyoe. Hakikat tenang ketika Allah lam até tanyoe. Hakikat tenang ketika geutanyoe tapatéh kepada perintah Allah Subhanahu wa Taala. Maka tiga teuk lôn ulang. Mari berhijrah diri. Yang pertama, dari bodoh akan agama, berhijrah untuk terus belajar ilmu agama, mendalaminya, mempelajarinya, mengkajinya, sehingga tanyoe bah pih han ék tapeurunoe gob, paling ubit ka glah meukeudroe ka rayeuk tuwah mak bahagia. Neujak mak beuh, neuteubiet mak beuh, taboh langkah mak jak bak teumpat beuet, nilai jih jithon ibadah. Abana, tapi watée trok bak teumpat beuet, teungeut neuba bantai-bantai ju. Keudiri jak na pahala, keudiri duek na pahala, keudiri leungoe na pahala. Per kalimat nyang teubiet rot babah gurée na 2000 krak kalimat, 2000 boh pahala. Keu masalah muphom hana muphom, nomor seukian. Tugaih tanyoe jak duek deungoe. Geupeugah lé Saidina Umar, Saidina Umar, andai kata na ureuëng aki ka lumpu, jaroe ka lumpu, geulinyueng ka klok, babah ka bisu, panca indra beliau satu-satunya yang masih ada hanya mata, geulinyueng klok, babah bisu, jaroe lapée, aki lapée, nyang na tok mata teuk. Peue kheun Saidina Umar? Teutap bijak bak beuet, intat bak aneuëk, geuduek bak teumpat beuet, karena memandang wajah alim ulama itu sudah cukup besar pahalanya. Undi keunoe. Na mak deungoe mantong mak. Nyoe mak hana treb lôn peugah haba malam nyoe, mak lôn kureueng teuhan. Neuduek dak ada je. Oh. Jadi yang pertama tanyoe tajak, tajak, tajak. Tanyoe aneh. Lheueh aneh binti ajaib lom. Aneh pakon abana? Tanyoe kadang-kadang untuk kebaikan droe hana watée. Untuk perbaikan droe hana watée. Hana watée. Untuk tauroh droe hana watée. Untuk kesehatan rohani tanyoe hana watée. Tapi tanyoe nyoe keu leumo leubeh watée. Tapi nyoe ka awak na puri awak tibre. Na kalon keunoe lé. Beuet 3 minggu tiga. Paleng teuga beuet 1 jeuem, 1 jeuem siteungoh, han leubeh peugah laju. 3 minggu tiga, beuet nyan untuk perbaikan droe, perbaikan akhlak droe, perbaikan rukun ibadah droe, perbaikan até droe keu droe. Hana watée. Tapi untuk perbaikan gizi leumo, atau leumo, badan leumo, kesehatan leumo. Kan 3 minggu tiga, tiep-tiep uroe. Ban jaga teungeut phon, ban teubleuet mata, rhah babah jok bak keudè kupi ngon kupi, beurangkat bak keudè. Oh, beurangkat u bak jambu. Cok leumo, peuteubiet u luwa. Ikat leumo, bri ie leumo, tamong lam jambu, kuteuh lam panteue leumo, tampôh ék leumo, tampôh iek leumo, cok raga, koh naleueng keu leumo, cok lam, kuh boh pisang keu leumo, cok parang, koh naleueng kleng keu leumo, leuloho, ték-ték ôn pisang, ték-ték bak pisang, ték-ték bak naleueng kleng, tak u boh pisang, lheueh ata, jak cok leumo, bri ie keu leumo. Kurông leumo, peukab apui lam jambo leumo, meugreb-meugreb mantong lam jambo leumo, droe-droe ka hi leumo. Itanyong lé aneuk leumo, "Toe, mak?" "Ya kah?" Malah indah goe, ya, hana ikut, ada hana ikut, ya kah, ya. Hana ikut, ya kah, sama-sama hana seumayang meugreb, hana inah. Tiep-tiep uroe na watée untuk keuseuhatan leumo, untuk keubaikan leumo, untuk meuhai yuem leumo. Tiga minggu tiga, untuk keubaikan droe hana watée, untuk meuhai yuem droe bak Allah hana watée, untuk meuyuem droe bak Tuhan hana watée. Deumi beumeuyuem leumo na watée. Ka leubeh cinta keu leumo ngon keu droe. Tapi nyoe ka awak neubri mak, awak tibre nyoe. Awak neubri hana lagée nyang gagak keu meunoe. Ma. Na beungéh mak keu lôn. Pat tateupeue lam até dan jih kalian pun kecek ada satu. Neujak beuet. Beuet nyoe peunteng keu droe nyang keu goe. Ileumé laén mak nyang keu ileumé agama trok bak masa hana pat pakék lé wahyu. Hana lé. Tapi ileumé agama meunan lheueh dan meurunoe yah jeuet pakék laju. Malam nyoe ureuëng neubeuet bab wudu, contoh bab wudu. Dan neupeupah meudum toh fardu, toh rukun sunat jih padub boh, padub boh. Meunan lheueh beuet jeuet pakék laju. Tapi ileumé donya, na nyang ka lheueh meurunoe ka tateuk ngon buku cetak, tateuk ngon LKS, tateuk pian na ka habéh tateuk buku-buku awai jai gula, habéh tateuk mandum nyoe. Hana pakék lé ureuëng nyoe. Ileumé agama lheueh meurunoe jipakék laju, tapi hana tem. Maka lôn meugajak sigoe teuk, mak-mak lôn mandum, ayah-ayah lôn, hai adoe-adoe kamoe, hai peumuda, hai peumudi, mari beulajar agama. Abana, abana, alah, keupeue tajak bak teumpat beuet teuma maka na HP. Hai mak meutuwah, bék neutadeue bak HP. Tanyoe uroe nyoe mandum tadeue bak HP, tateukeudi jih. Hana lé internet nyoe, gadôh, ka keuneuk tapeudang lé lam até tanyoe. Pakon hana tameurunoe keubiet-biet. Ah, peureulée buka HP. Ah, peureulée buka HP. Teukeudi habéh paket, teukeudi hana lé internet, teukeudi hana lé, tapeudang lé pada nyoe. Hana tameurunoe. Ma. Na beungéh mak keu lôn? Tapi cara tu betul. Ha. Lôn ajak mak deungoe teuk, mari berhijrah daripada kebodohan kepada ilmu pengetahuan. Ayah-ayah lôn neujak beuet ayah, mak-mak lôn neujak beuet mak. Adék-adék abana bandum beugeutem jak mita ileumé agama. Jak beuet ka meusti jeuet keu teungku, jak beuet ka meusti jeuet peunceuramah, jak beuet ka meusti jeuet keu ustaz. Tapi jak beuet nyan untuk perbaikan diri kita sendiri. Hana meucéh beujeuet keu teungku tadi. Beuserius, mak. Ka. Nyang keudua, hijrah diri. Haka ureuëng agam. Dari beuo teumayang beutunggoh teumayang. Dari beuo jamaah beutunggoh jamaah. Nyang barokon hantom tajak meuseujid hantom jamaah. Nyang barokon hantom trok bak meulatah hantom jamaah. Adak pih na ureuëng habéh umu han tajak ngon teumayang, lheueh teumayang tajak tamadiah tok. Nyang barokon han ék jamaah, hijrah keupada beuék jamaah. Abana, lôn kupreh mantong dan na keusadaran droe. Hana payah preh. Payah neupaksa agar jeuet ék. Tingkatan ibadah pertama adalah mujahadah lawan nafsu, lawan syaitan. Peue keuneuk syaitan? Ateueh mayang sidroe mantong. Peue keuneuk nafsu? Di rumoh mantong. Tingkat pertama melawan syaitan ngon nafsu. Lawan. Beurangkat jak u masjid jamaah. Dari beuo jamaah, hijrah diri untuk beuyakin jamaah. Apa na? Jamaah na gab pahala. Lam hadis Nabi geukheun, "Shalatul jama'ati afdalu min shalatil fardhi bi 27 darajah." Seumbahyang beurjamaah nyan leubeh gét daripada teumayang sidroe deungon meurumpok 27 boh deurajat di sisi Allah Taala. Taboh mak meurumpok deurajat watée teumayang sidroe, teumayang jamaah meurumpok pahala jih 27 boh deurajat. Nyoe beujujur inoe lôn tanyong bak ayah. Mak, toh le ta ngon 27? Le 27. Nyoe teukeudi, teukeudi nyoe beutôi bék pura-pura. Teukeudi malam nyoe lôn bagi, mak. Taboh kotak isi jih timanyang, taboh kotak isi jih 27 manyang, ho ka awak-awak gamoh goh meukawen lom. Teukeudi na tawaran malam nyoe untuk piléh salah saboh kotak. Nyang taboh timanyang, nyang taboh 27. Tanyoe nyang agam-agam nyoe tapiléh peue nyang timanyang, peue nyang 27 manyang. 27 ka, jikeudai dulu. Awak droe mak nyan beujujur tu. Teukeudi na kotak likeu dua boh, haba na peuduek taboh 7 juta, taboh 27 juta. Lôn bri pilihan untuk piléh, peue nyang taboh, peue 27. 27. Meuleuh 27 piléh, ayo. Pakon galak keu le. I geutanyoe watée tawaran duniawi galak, antara 7 juta 27 juta, 27 tapiléh. Antara timanyang 27 manyang, 27 manyang tapiléh. Watée Allah Taala kheun, teumayang sidroe taboh pahala, teumayang jamaah 27, hana peue ya Allah, bah taboh mantong. Ha. Teungoh beungoh watée jaga jukeh linto. Bang. Bebek. Budoh lah. Pakon? Jak teumayang tuboh jamaah. Jamaah keu hari raya. Ha, beutôi nak deh. Pokok jih neupeugah ilée, bang, han teubiet meulasah lagée peugah lé abang na malam baroe jak jamaah. Gét, gét, kujak, kujak. Pokok jih awak droe neuyue mak, ureueng inong memang hana geuanjurkan jamaah bak masjid, hana geuanjurkan sangat lagée ureueng agam. Tapi ureueng agam brat geuyue untuk berjamaah. Jamaah nyan tanda kompak, meuah beuh, meuah. Meunyoe inoe gampông Lam Ili nyoe, ureueng ramé jamaah, ureueng agam ramé jamaah, ramé meusapat bak teumpat Allah, ramé meusapat bak masjid, tanda gampông nyoe mantong kuat keukompakan. Kompak jih mantap. Tanda kompak saboh gampông hana bak na jamaah ngon han. Bak na jamaah ngon han. Pahala 27 nyan rayeuk that mak ayah tuha. Lôn teuingat saboh kisah geuseubut bak phon kitab I'anatut Talibin bak jilid 2. Geuceuritakan lé bak kitab I'anah. Uroe jih na sidroe ureueng agam nama beliau Ubaidillah. Soe nama, mak? Ubaidillah. Ubaidillah nyoe teumasok ureueng nyang hantom pernah luput jamaah. Subuh berjamaah, luhô berjamaah, asa berjamaah, meugreb berjamaah, isya berjamaah, limong boh watée tabi-tabi lam keuadaan berjamaah. Biasa jih lheueh meugreb cit hana geuwoe lé geupreh insya. Bak saboh malam, lheueh jamaah meugreb mak, Ubaidillah nyoe na saboh hajat untuk woe rumoh ngon peureulée woe, han jih han geuwoe. Watée geuwoe rumoh, trok nyoe rumoh, keubeutulan na sidroe jamé pahat trok watée gobnyan woe. Ka keuh meugi tamong di jamé rumoh. Beutimang teuk jamé, bak duek-duek ngon jamé jieb ié pajoh kueh, teunyata watée isya ka tamong. Jamé hana geulakée-lakée idin tuwoe, lheueh mangat that kueh hom. Hana woe. Ka keuh Ubaidillah gobnyan geumeuteubiet hana mangat. Han geuteubiet geuteumayang tinggai. Duek, duek, duek. Ka keuh óh dudoe barô jamé nyan geulakée idin tuwoe mak. Teunyata watée geuwoe jamé nyan Ubaidillah geubeudôh ju bagah-bagah. Deungon até reusah geulisah gundah gulana, geujak bak masjid, masjid jih ka teutôp ureueng ka lheueh teumayang. Geujak masjid laén, ka lheueh cit. Geujak masjid laén, ka lheueh cit. Geumita masjid-masjid di sekitaran nyan beu-ék teumé jamaah Isya. Teunyata bandum masjid ka teukunci kareuna ka lheueh salat jamaah. Meususah teuh até Ubaidillah. Gobnyan tinggai jamaah susah mak. Awak Indrapuri tinggai teumayang, ubé raya khe. Susah até Ubaidillah. Teuingat lam até, ya Allah. Teuingat teuh, oh, nyoe hai. Geupeugah lé Rasulullah lam hadis, teumayang jamaah 27 boh pahala, 27 boh pahala deurajat jih. Geubeudôh Ubaidillah mak geuwoe u rumoh. Geuteumayang Isya geuulang 27 goe. 27 goe geuulang teumayang Isya, 27 kali 408 boh rakaat. Tanyoe traweh mantong gadôh ureueng tu. Lheueh geuteumayang Isya 27 goe geuulang deungon tujuan, "Ya Allah, beu teumé pahala 27." Ka hék geuh nyan. Geuéh teuk, geuéh lam keuadaan na wudu. Toh nyang éh lam keuadaan na wudu geujaga lé malaikat. Toh nyang geujaga lé malaikat lumpoe jih beutôi. Geuéh lam keuadaan na wudu. Lam teungeut Ubaidillah, mak, Ubaidillah beumimpi. Seakan-akan teungoh geuduek ateueh saboh kuda. Teungoh geujak ngon kuda. Mak, Ubaidillah teungoh geuduek, meulumpoe seakan-akan teungoh geuduek kuda geuh nyan. Teungoh-teungoh geuba kuda nyan, ilikeu geuh nyan na saboh keulompok manusia nyang ramé. Ubaidillah ngon kuda geuh nyan geupacu. Reuncana beu-ék koh awak ramé nyan beu-ék lewat, tapi setiap kali geubalap kuda geuh nyan, tetap tidak mampu untuk melewatinya, kalah. Geubalap lé lom, han ék lewat. Salah sidroe ureueng agam nyang na lam keulompok likeu nyan geubalek keu geutanyong, "Kiban lah? Meujak lét kamoe? Meujak lumba kamoe lé, ha?" "Nyoe," kheun nyan, "tapi pakon kuda lôn han mampu lumba awak droe?" "Hai Ubaidillah, kamoe keulompok likeu droeneuh, nyoe keulompok nyang teumayang jamaah Isya bunoe. Idroen Ubaidillah bah pih neuteumayang Isya 27 goe neuulang, pahala droe han ék koh pahala kamoe. 27 igoe honda kamoe tokoh. Bah pih neuulang 27 goe teumayang droe, han ék ikoh pahala jamaah bah kamoe bah pih sigoe." Teukeujot mak Ubaidillah, teuduek geupli meutok-meutok lé, teulah that nyan tinggai jamaah. Ureueng jameun tinggai jamaah geumoe. Ureueng uroe nyoe tinggai teumayang mantong jikhém, bibir khém. Tapi kon awak Indapuri mak, awak Ibrahim. Awak meubanyak-banyak. Kamoe tahu meubanyak-banyak. Ma, na deungoe mantong. Ayah, ayah. Uma ayah. Pahala jamaah ayah. Mantap dah. Nyoe kheun mantong ni meubeurak-beurak. Enggak ada pahala awak. Lôn peugah pahala cut ayah. Mak, salah saboh pahala jamaah adalah pahala meurumpok takbiratul ihram beserta imam. Toh meurumpok lheueh imum takbir. Allahu Akbar. Tadi leuka hana lé laleng dijak anu ju. Allahu Akbar. Nyang geukheun meurumpok takbiratul ihram beserta imam. Nyang biasa jih belum patah ureueng inong garuh leuka geubri umat. Allahu Akbar. Leuka kata ka dia nak kena. Lheueh imum takbir, takbir ju, ju teumé takbiratul ihram beserta imam. Rayeuk that pahala ya. Lôn peugah saboh kisah. Lam Jauhar Mauhub na geuseubut. Na sidroe sahabat Nabi, nama geuh nyan Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf nyoe mak sahabat Nabi nyang paleng kaya. Fakir nyan. Abdurrahman bin Auf ayah tinggai Madinah. Saboh malam trok iantat barang beliau, trok ipuwoe barang beliau dari Mesir keunan u Madinah. Nyoe bahasa nyoe uroe nyoe ka trok barang dari Medan keunoe Banda. Trok barang Abdurrahman bin Auf dari Mesir keunan u Madinah. Padub na barang bana? 400 boh unta. Bak jameun ngon unta ka eungkôt. 400 boh unta. Apa na 400 boh unta na le? Sejak tu bri beli leumo ureueng na le 400 boh. 400 boh unta. Karena ka trok barang geujak peuriksa, istilah jih jak kalon lahé barang ban trok, jak kalon. Jak peuriksa teuk mandum. Teungoh-teungoh geupeuriksa nyan, gohlom abéh peuriksa ka azan suboh. Sabab teungoh malam trok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geubeudôh Abdurrahman bin Auf mak geuwoe rumoh. Geudah droe-droe bacut nyang teuboh-teuboh meunoe. Lheueh geuh nyan geupakée bajée deungon geuwudu. Óh watée geujak bak meuseujid, beliau ka teulat. Nabi ka lam posisi rukuk bak rakaat pertama. Abdurrahman bin Auf hana teumé seumayang dari phon meusigoe ngon, hana teumé takbiratul ihram sigoe ngon Nabi. Geutamong jibagah-bagah, geutamong jibak saf. Allahu Akbar, geurukuk. Meuteumé saboh rakaat ngon Nabi lanjut sampai habéh. Lheueh seumayang, geutanyong lé Abdurrahman bin Auf bak Nabi, "Ya Rasulullah, lôn ka teulat bunoe. Memang meurumpok dua boh rakaat ngon lôn, tapi lôn hana meuteumé takbiratul ihram lheueh droen, teulat lôn bacut bunoe. Na kureueng, ya Rasulullah, pahala seumayang lôn tuboh?" "Kureueng," kheun Nabi, "kureueng, kureueng." "Ya Rasulullah, meunyoe kureueng berarti pahala seumayang tuboh lôn uroe nyoe gara-gara hana teumé takbir sigoe ngon droen bunoe. Ya Rasulullah, 400 boh unta, oh, 400 boh barang nyang na ateueh unta lôn bunoe, ban 400 boh nyan lôn seudeukah bak jalan Allah. Ya Rasulullah, kira-kira na itôb keu pahala lôn ateueh kureueng bunoe, ka itôb peugoh ngon lôn seudeukah 400 boh barang nyan?" "Han," kheun Nabi, "goh lôn itôb." "Ya Rasulullah, nyoe meunan ya Rasulullah, 400 boh unta lôn seudeukah mandum bak jalan Allah. Ya Rasulullah, na itôb keu pahala lôn kureueng hana teumé takbir sigoe ngon droe bunoe?" "Goh lom Abdurrahman, goh lôn itôb." "Ya Rasulullah, nyoe meunan, 400 boh budak nyang jeuet keu teupé unta nyan, nyan pih budak lôn. 400 boh budak lôn peumeurdeka bandum, ya Rasulullah. Na itôb keu pahala lôn ata kureueng bunoe hana teumé takbir ngon Rasulullah?" Geukheun lé Nabi, "Hai Abdurrahman, andai kata dunia dan seisinya adalah milikmu dan kau berikan di jalan Allah, itu semua tak akan bisa menutup kekurangan pahala kau tak sempat takbiratul ihram beserta dengan imam." Donya ngon seisi jih ata tanyoe, han itôb kureueng pahala bak gara-gara hana teumé takbir meusigoe ngon, na rayeuk mak pahala. Na rayeuk ayah pahala. Na rayeuk ayah pahala. Maka jih watée ka kamat, bak keudè duek ju bèk jak meuseujid, bak keudè. Pakon mak beungèh-beungèh that muka awak droe? Beungèh keu lôn, beungèh keu linto. Oh, linto, tho, tho. Beungèh. Mari ayah, mari abang, berhijrah dari buoe jamaah keu galak jamaah. Berhijrah. Ramaikan madrasah-madrasah. Ramaikan masjid-masjid. Ramaikan tempat-tempat agama. Ramaikan acara-acara keagamaan. Berhijrah. Hijrah. Baroe kadang-kadang seumayang, alhamdulillah. Tamah. Mita tempat-tempat berjamaah nyan ladang pahala. Rayeuk that pahala di balik geutanyoe tatem salat berjamaah. Ka padum boh ka? Ka dua. Nyang keulhèe macam tu. Hijrah diri dari aneuk nyang durhaka keu ureueng chik, beujeuet keu aneuk nyang meungabdi, berbakti keupada ureueng chik. Mari berhijrah, ho ka adoe-adoe lôn nyang muda, nyang mudi, nyang mantong na mak, nyang mantong na ayah, adapun ka hana lé, yoh mantong udép beutatum hati watèe ka hana lé takirém doa. Berhijrah. Uroe nyoe rata-rata aneuk miet sering menyakiti hati orang tuanya. Kayém meuteupèh hati mak, kayém meuteupèh hati yah. Maka lôn mengajak pribadi lôn sendiri dan ureueng droe bandum nyang ka beurhadir malam nyoe, mari deungon momentum hijrah, tapinah droe dari aneuk nyang hana adab ngon mak dan ayah, beujeuet keu aneuk nyang tabi-tabi meuadab keupada mak ngon ayah. Bèk sampai jeuet keu aneuk nyang hana tu'oh boh yuem ureueng chik. Bék sampai jih keu aneuk han teukri hargai ureueng chik. Abana, keu meunan abana. Mak lôn abah lagée abah droe. Maksud droe, mak lôn tabi keu nak lôn, mak lôn tabi keu lôn, tabi talah, tabi talah jih. Hai mak lôn meutuwah, hai akak lôn bahgia. Meurangga kri mantong mak ngon ayah tanyoe, teutap mak ngon ayah ta. Prelek, prelek. Meutih noe mak nyoe tarek that abah. Abah lagée abah droe, jih keu ma kau. Ma tanyoe jih. Geujak sidroe ureueng bak Rasulullah geukheun meunoe ma. Geujak sidroe ureueng bak Rasulullah geukheun, "Ya Rasulullah, nyoe, inna li walidatan anfiqu 'alaiha." Seusunggoh jih lôn, lôn na mak, nyang tabi lôn bri nafkah keu mak, grah lôn bri ié, deuk lôn bri bu, sijuek lôn peulimbot, sakét lôn urot, sakét lôn mita ubat. Wa hiya tu'dzini bilisaniha. Tapi sayang mak lôn tabi geusakiti lôn ngon lidah geuh nyan. Padahai lôn bri bu, padahai lôn bri ié, padahai lôn bloe bajée, padahai lôn cok ubat, padahai lôn peutimang, tapi tabi lôn nyang keunong sakiti ngon lidah mak, salah tabi lôn bak mak. Fa kaifa asna'u? Bagaimana aku harus berbuat, wahai Rasulullah? Maka geuteu'ot mak lé Nabi. Lau qatta'at lahmaka. Andai kata meumotong-motong, geutek-tek lé mak droen akan atô droen, geucok sikin lé mak geukoh-koh atô droen, kheun Nabi, ma addaita sulusa haqqiha, engkau belum tunaikan sepertiga haknya. Peue kheun Nabi, hai aneuk meutuwah, meunyoe cuma seukeudar geukheun ngon abah hana geukira lom. Meugeucok sikin mantong mak geukoh-koh atô gata, hana lom ék tabayeue meusipeurlhée hak mak. Ha. Teuma kiban cit Rasulullah neuhadapi mak ngon im. Geunaseuhat lé Nabi nyan woe rumoh inoe, salam ngon mak, com bak doe, com bak aki, com bak tapak aki. Gét ya Rasulullah. Meulayeue uroe nyoe lôn han kheun lé meutikrak haba dikeue mak, han lôn bantah lé meutikrak. Nyan neukalon. Nyoe nyata jih korban jih aneuk tulot. Nyang aneuk tulot nyan jaroe. Korban aneuk tulot nyata jih. Akak-akak lôn nyang aneuk tulot. Halo. Akak tanyoe saboh bak Padang Tiji, bak Plueng Linto. Saboh bak Ulèe Lheue. Saboh bak Maheng. Teumpat Maheng. Tinggai tanyoe nyang tulot ngon mak. Mak ka gét tuha. Mak ka treb tuha. Hai ureueng tuha, ureueng tuha. Nyoe salah, jih salah. Lheueh tateumeurah, taduek siat. Ikah cit ka duek tapi hana peue-peue. Nyoe peue nyoe? Nyoe cit lagèe nyan ureueng tuha. Inan keu ujian tanyoe. Akak lôn nyang tinggai ngon mak, mak awak droe ka tuha, nyoe salah, jih salah. Tateumampoh bak saboh rumoh keu hana deuh cit, bak mak hana cit. Tarah bajèe geuh nyan hana cit. Tatagong geuh nyan hana cit. Watèe jak ureueng kheun lé mak, lôn mubuih han taiboh. Nyan lôn peugah bak ureueng lam kawan ramé lôn peugah malèe tanyoe. Hai akak lôn, neupeujroh até. Nyan teutap mak lôn, ya Allah. Lôn ridha, ya Allah. Bah pih lagèe nyang geukheun keu lôn, lôn teurimong, ya Allah. Bèk beungèh-beungèh keu mak. Pahala Allah. Akak-akak kamoe nyang ka duek keudroe han taho lé ngon mak, tinggai kamoe ngon mak, neumiki kamoe, awak droe ka meunang, hana meunang, awak droe talu, talu awak droe. Lheueh that keu kamoe pahala awak rahayu. Oke, akak-akak lôn nak, nyoe akak lagèe lôn cerita tanyoe, nyoe akak. Nyoe akak, entah. Resep menghadapi orang tua adalah sabar dan diam. Bèk mantah, bèk keu barang peue, bèk teunak, bèk. Peue kheun Nabi bak ureueng agam nyan? Hai aneuk tuha, meunyoe geutek-tek atô gata lé mak, hana tatunai meuseupeurlhèe hak mak, apalagi cuma sekedar geukheun. Meunyoe geukheun ngon abah ka hana rhot idong siblah. Geuteunak lé mak, peue barang peue ka hana ipo geulinyueng siblah. Deungoe mantong, i mantong. Mak, akak, na deungoe? Sabab awak droe nyang akan merasakan, na deungoe? Oh, linto. Linto. Jeuet linto, bèk linto tangan. Watèe tawoe rumoh, peugah lé ureueng inong bak tanyoe, "Bang, mak, meunoe teuma lôn, lôn dak ka lôn teupeurah." Peugah lah lôn teupeurah pulang balek. Bèk kata, bungkôh bajèe, taduek jantok, bèk. Nyan linto tangan tu. Beujeuet keu linto nyang deueng teungoh. Tapeugah beugèt-gèt bak peurumoh, "Adék, adék, bah pih lagèe-lagèe nyan mak tanyoe. Nyoe hana gak nyan, hana droe, hana droe, hana taho tanyoe dua." Kadang cit uroe nyoe reueh tadeungoe mak lagèe nyan bari tanyoe. Kadang cit uroe nyoe reueh tadeungoe mak beungèh tanyoe. Kadang cit nyoe keuneulheueh tadeungoe pèk-pèk nyan teungoh rindu adék dua nyan. Saba. Deungoe ceramah abang na malam nyan. Na deungoe ka? Na deungoe? Ci meunan ngon ureueng tuha. Abana ka ngieng abana, tapi lôn hék thok pike mak lôn pungo. Mak pungo lom. Lôn tanyong dikra. Tanyoe na mak, alah mak tanyoe ka pungo, jih keu mak kau. Teupo mak. Mak tanyoe jih. Mak bèrèh payah peutimang, mak sikrèh payah peutimang. Bandua. Na sidroe aneuk keu daerah tanyoe, daerah gob. Tinggai ngon mak, mak geuh nyan pungo 30 thôn ka peutimang. Saboh uroe mak nyan sakét. Geupeuék lam moto lé aneuk, geuba, geuba, geuba bak rumoh sakét. Lam peurjalanan mak geuklik-klik, uroe bèrèh geuklik-klik, tuhe ureueng hana paih. Trok bak teumpat parkir, pih klik-klik. Bak ruang tunggu, pih klik-klik. Sampai geutamong lam ruang dokto, mantong klik-klik jih. Geutanyong di dokto, "Mak droe mak bukan lagi hari-hari satu klik-klik." "Mak lôn dokto na kelainan jiwa." "Teuma banyak phon?" "Hai lôn ka 30 thôn ka lôn timang nyan meunurot peugah lé si mak. Dari goh na lôn phon, dari ubu-ubu mak memang ka lagèe nyoe." "Hah? Dari ubu-ubu mak droe goh lôn na lôn mak ka pungo nyoe?" "Nyoe," nyan. "Teuma nyoe memang mak droe dari hana droe dari ubu ka lagèe nyan, pakon cit teumé na droe?" Maksud dokto nyan, toh yatim mak droe, mak droe pungo lagèe nyan. Beutôi lé aneuk nyan geupeugah lé cik jameun. Angkeu ayah lôn almarhum, gobnyan ureueng jih bisa menerima apa adanya tentang keadaan mak. Nyang keu nyan. Ha, kalau dah cinta, ya gila pun jadi. Angkeu sehingga beumeukawen ayah lôn ngon mak, na lah lôn sidroe. Dudoe ayah ka habéh umu, tinggai lah lôn ngon mak ngon cik. Ka rayeuk lôn habéh umu cik, lôn tinggai ngon mak, lôn jaga mak ka 30 thôn keu mak lôn lagèe nyoe 30 thôn keu lôn terima. Mak hana paham 30 thôn. Geutanyoe dikrak lé dokto nyan. Teuma nyoe mak droe memang dari cék keu gobnyan ka hana paih. Mak droe na sadar bahwa droe aneuk beliau. Mak droe na teuingat bahwa droe aneuk beliau. Mak droe na geuteupeue lom bahwa droe aneuk beliau. Na teuingat, sabab gobnyan hana paih. Geuteuôt lé aneuk nyan. Lagèe hi dokto mak lôn hana sadar lé, hana geuteupeue lé, hana teuingat lé bahwa droe aneuk gobnyan hana teuingat lé. Geukheun dokto teugerak. Teuma nyoe memang mak droe hana geuteupeue lé, hana teuingat lé, hana sadar lé bahwa droe aneuk beliau, pakon hana peuduek mantong mak panti jompo. Adapun bak rumoh sakét jiwa, meubah hana teuingat lé droe aneuk gobnyan. Iteuôt lé aneuk tuah nyan, "Hai dokto tuah. Memang mak kadang hana teuingat lé bahwa lôn aneuk mak, tapi Allah teuingat lôn aneuk mak. Memang mak hana geuteupeue lé kadang lôn aneuk mak, tapi Allah geuteupeue lôn aneuk mak. Memang mak lôn hana sadar lé bahwa lôn aneuk mak, tapi Allah sadar, Allah geuteupeue bahwa lôn adalah aneuk mak dan lôn na hak untuk lôn khidmat." Nyan na kalon. Meunyoe aneuk soleh, ma pungo ipeutimang. Meunyoe aneuk paléh, ma timang ipeupungo. Bah ramé pungo ma kali gara-gara aneuk. Kubi ma nyoe kan? Iwoe rumoh ibloe Honda, mak neubloe Honda, nyang cam mak lah. Nyang hana bloe Honda, hana jak lé kuliah. Nyang hana bloe Honda, hana jak lé kuliah. Nyang hana bloe Honda, hana duek lé bak dayah. Nyang hana bloe Honda, lôn kuplueng. Nyang hana bloe Honda, kuteuk rumoh. Teupeu ma hamo. Sakét ulèe ureueng chik lom nyoe gara-gara aneuk. Tapi nyoe na aneuk nyang soleh, aneuk nyang berbakti pada ureueng chik, ureueng chik akan bahagi. Mak, mak. Hai tukeue ngon péng, mak aneuk soleh, hai tukeue ngon péng, mak hai tukeue. Ma, idong bak babah pintoe teupeue bri saleuem ngon leumah leumbut, hai bayeue ngon péng laju. Abang, abang, abang-abang lôn mandum nyan awak droe. Aneuk mantong cék, mantong cék, óh lheueh rumoh neuduek. Ka trok rumoh. Dan kheun bak aneuk cék, "Keupeue aneuk, an?" "Aneuk abang na." Ikheun, "Oh, ma, ibu dong ulèe mangat hati dah deungoe." Nyan aneuk cék. Aneuk miet meuteumé nyoe peue lé? Aneuk cék dah. Aneuk teupo, aneuk mama, aneuk teupo, aneuk umi, itu mangat até. Nyoe apa kau? Mangat. Nyoe kan, man ci bayang jih beudroe óh rayeuk jih. Idong bak babah pintoe ibri saleuem, iwoe rumoh icok jaroe icok, icok bak dong. Ikheun lam badan nyoe, "Mak, peue jeuet lôn bantu, Mak?" "Oh, Mak, eu." Nyoe hana. Epak bak timpang gampông, ka tateupeue iwoe jih Honda teupeue na ipaké. Grung, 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 brong. Ida nyoe. Hancur nyoe. Tapi nyoe kawan na beri mak waktu ni. Mak macam apa? Tepoh ke yang mana ni? Beuh, mak. Tiga tu lôn ulama beuh aneuk soleh hai bloe ngon péng. Nyoe lôn tanyong digerak bak awak mak lôn tanyong. Awak droe na aneuk. Ipuwoe péng lam tiroe 5 juta ijok, tapi peugah haba ngon awak droe lagèe hi jih beulahé awak droe na mangat awak droe. Aneuk tanyoe ijok 50 ribèe tiroe tanyoe. Tapi óh bai peugah haba gèt, ipeugah haba leumbut, ipeugah haba meuadab, leubeh bak 50 rata awak laju. Tenang dah. Maka lôn mengajak, wahai pemuda, wahai pemudi, tanyoe beujeuet keu aneuk nyang gèt ngon ureueng chik. Mak ngon ayah tanyoe hana tô peumulia, nyoe kan tanyoe peumulia, hana pungo geuh peumulia mak ngon ayah tanyoe laju. Tanyoe nyang peumulia mak ngon ayah droe. Tanyoe nyang peutimang mak ngon ayah droe. Pakon ata gob meuharga, ata mak hana harga. Aneuk uroe nyoe meupeunyakét, tapi kon aneuk dapuri beuh, kon aneuk dapuri. Peunyakét peue bana? Peunyakét bak aneuk-aneuk uroe nyoe hana deuh keubaikan mak droe, hana deuh keubaikan ayah droe, tapi deuh that-that, teubleuet mata-mata, teutut mata-mata meunyoe keubaikan nyan ata gob, ata mak ngon ayah hana deuh. Aneuk uroe nyoe. Abu Hurairah geuwoe rumoh, geumeurumpok ngon mak, geukheun bak mak, "Mak, nampak lôn neuk. Makasih mak beuh, droen ka lheueh neukandong lôn. Makasih mak beuh, ka 2 thôn peunoh neubri tutu keu lôn jameun. Makasih mak beuh, bajèe neupeutôp bak tuboh lôn dari ubeut sampoe lôn ka rayeuk. Makasih mak beuh, seuhat sakét lôn droen papah jameun. Makasih mak beuh, ateueh mandum jasa-jasa droen keu lôn." Salah saboh adab aneuk, meurumpok ngon mak, meurumpok ngon yah, sebutkan kebaikan mereka di hadapannya dan terima kasihlah atasnya. Lôn tanyong dikira bak awak droe ayah. Lôn tanyong dikira, beujujur teuh. Teukeudi teupeue aneuk rumoh ijak bak awak droe, ikheun dikira, "Ayah, nampak lôn neuk. Ayah, makasih ayah beuh. Droen ka neujok lé sikula, neujok lôn buet, neujok lôn kuliah, neumita péng ayah neubri keu lôn. Jasa droen rayeuk that ayah, makasih ayah beuh." Na mangat bak hati, oh? Mangat. Tapi hana uroe nyoe arah hidup punya. Keubaikan ureueng chik droe hana deuh, keubaikan gob deuh. Na kalon keunoe, kalon keunoe, kalon keunoe, oh, kalon keunoe, kalon keunoe. Iduek bak keudè kupi, toe rumoh peunyakét, rumoh sakét. Rumoh sakét pat ibunoe sinan keudè. Iduek na. Bang teh ijo saboh. Watèe lheueh ijieb ié teh ijo, watèe ijak bak kasir meujak bayeue, ikheun lé ureueng po kasir nyan, "Hana payah bayeue lé, ka geubayeue lé abang jih." Saboh glah teh ijo ata gob bayeue deuh that bak tanyoe. Takheun ju bak abang nyan, "Makasih bang, ka neubayeue teh ijo keu lôn, 5 ribèe agai." Saboh glah Alah teuh iju gob miyueb. Terima kasih peunoh-peunoh haba. Makasih bang beuh. Dua theuem peunoh taji tutu mak, asi mak, dua theuem peunoh tiat-at, watée ban lahé, tijeuem tigo, titip watée, mak han teungeut, uroe han teumé éh, malam han teumé éh, bak geubri asi geutanyoe, dua theuem peunoh taji tutu mak, padub goe na takheun terima kasih, mak ka neubri tutu keu lôn dua theuem peunoh jameun. Taboh glah teuh iju gob, makasih bang beuh. Hana deuh kebaikan manusia. Dua theuem peunoh tutu mak taji. Gohlom ie putéh, gohlom ie tutu, gohlom ie impus nyang mak bayeue watée sakét, datang u rumoh sakét uroe nyan. Tapi hana teuingat kheun terima kasih. Taboh glah teuh iju gob bayeue, taboh glah sirup gob bayeue, taboh glah kupi gob bayeue. Terima kasih bang beuh. Taduek bak keudè. Tapeusan bu goreng Jakarta pakai darah 12 ribèe teuka. Lheueh tapajoh bu goreng 12 ribèe nyan, biak bayeue kheun lé ureueng po keudè nyan. Udah dibayar sama abang itu tadi, awak jaweueb ka. Kai bayeue lé bang jih bunoe. Pada keu, "Bang, makasih dah, Bang, beuh. Makasih dah, Bang, mudah piki droe ka bayeue bu lôn. Makasih, Bang, beuh." Bagah-bagah terima kasih. Taboh pingang bu gob. Deuh that-that. Breuh ma, breuh yah, meumpang-umpang ka dapat abéh. Dari cék, ruti Milna, bubur Milna, bu leumik, bu kreueh, padub na meumpang-umpang dapat abéh breuh. Ka lheueh tameukawen, mantong tawoe rumoh ma tapajoh bu watée luho. Padub goe na takheun terima kasih bak mak. Makasih mak, le that ka lôn peuabéh breuh droe. Padub goe. Taboh pingang bu gob bayeue, makasih bang, beuh. Aneuk takét tu. Na deungoe dah. Malam 27 puasa, ikheun lé ngon watée lheueh traweh. Gah ka lheueh ka bloe bajée. Boh pat bajée lagée lam lagu beureuge jih. Uroe raya karab bajée barô tan meupat. Boh ka jeuet kayée jih honda, tak keu lagu lé. Ipeuduek likot honda ngon iba tanyoe bak keudè 305 ribèe. Tanyoe tadong keu ilu lagée dah hana keujeuet tamong sabab hana péng keu, kah maham lom bajée. Hana péng beukudoh. Ka tamong ju, ka piléh ju bajée taboh bah lôn bayeue. Ibloe bajée 35 ribèe taboh lé ngon. Bajée 35 ribèe nyan takue jih jeuet lok lapan droe ureueng. Lheueh bloe bajée duek likot honda diintat teuma rumoh. Watée tatreun takheun dikra, "Makasih beuh, kah ka bloe bajée uroe raya keu lôn, makasih beuh." Taboh bajée 35 ribèe ata gob bloe, bak aneuk nyan deuh. Bajée ata ma bloe hana deuh, bajée yah bloe hana deuh. Dari cék phon gurita gikab bak pruet, ija bungkôh, ileue kodok, bajée-bajée silet, bajée PAUD, bajée TK, bajée SD, watée SMP, watée SMA, watée jak kuliah, ija-ija atau dalam, ata ma bloe, tapuwoe rumoh inong, padub goe na kheun makasih bak ma. Tapi nyoe kawan na puri ya, awak tibreh. Taboh bajée gob 35. Makasih ya, Bang. Apa? Allah ya Tuhan. Memang na deungoe lé ya. Teungoh tajak-jak ngon honda, irampeh lé simpatista. Geureubumpung logo bak that. Keunong teupeh teubiet darah leupah lé. Iba rumoh sakét, geuteubiet dokto bak ruang operasi. Abang droen teungoh kritis, kureueng that darah, ka nyoe peureulée ureueng donor darah. Ipeuék bak status Dadin nyoe, "Toh jeuet bantu abang lôn teungoh kritis, peureulée golongan darah golongan fulan." Ikheun lé ureueng, "Jeuet lôn bantu." Ijok darah, ipato lam tuboh abang tanyoe. Watée ka puléh, tapeugah bak abang, "Bang, uroe nyan droe bah rhah na lé." Teuma dek, ibantu darah lé ureueng jih, bang, tangkira hana geujok darah nyan droe hana lé. Oh, bang sehat nyoe bagah-bagah tajak takheun bak ureueng jok darah nyan. "Makasih, beuh. Droe ka neujok darah keu lôn, tangkira hana darah droe, lôn hana lé, tangkira hana darah droe, lôn hana seulamat lé." Darah gob taboh kantong deuh that bak tanyoe. Darah ma droe, darah yah droe, jeuet cit dari darah daging mak, jeuet dari darah daging yah, lam kandong phon, cit darah mak, cit darah yah, ban saboh tuboh, 6660 krak, urat dari mak ngon yah, tuleueng dari mak ngon yah, atoe dari mak ngon yah, kulét dari mak ngon yah, ukée, mata, geulinyueng, aki, jaroe, lahé batén, tuboh tanyoe dari mak ngon yah tanyoe. Ata gob saboh kantong deuh, ata ma ngon yah ban saboh tuboh buta hana deuh. Tapi ka awak dapuri, awak tibré. Mak, nampak, mak. Muka kena kena ada kadang ni. Hai adoe-adoe lôn. Hai adék-adék lôn. Bék buta. Bék tampi neupeuleubeh ngon ateueh mak ngon yah. Bék tampi neupeuleubeh ngon ateueh mak ngon yah. Sigoe teuk pulang lhée goe. Bék neupeuleubeh ngon ateueh mak ngon yah. Ngon nyang peureulée tanyoe nyan na manfaat. Ngon nyang itong tanyoe na manfaat. Kalon keunoe, kalon keunoe, mak karako. Oke, aneuk muda. Nyan awak droe nyang agam-agam. Awak droe na ngon bak teumpat nongkrong 500 droe. Jak lé ramé-ramé ni. Ngon keudeh pi rukok taho-taho, jeuet kupi taho-taho. Bala-bala honda taho-taho. Tum, neuprok tawa. Patah aki, patah ba, patah teubahu. Lôn tanyong bak awak droe nyang muda-muda. 500 droe ngon awak droe. Watée ka patah aki, watée ka patah sapai, watée ka patah pha, lôn tanyong. Nyang jak peuubat awak droe, nyang peu-iek moto, nyang jak ba teumpat murot, nyang theun ié ngon ék, nyang tuleueng bu, nyang lap pajan tanyoe ngon itu, peue ngon tanyoe, peue ma ngon yah nyoe? Ngon tanyoe paleng-paleng ijak dua goe, jak ba boh limo, boh 50 tu, boh 50 goe. Ada murah minta je bela habéh paini. Lôn peugah tanyoe, ngon tanyoe peureulée tanyoe nyang na manfaat. Mana peureulée ma? Ma ngon yah tanyoe. Sehat aki geutu, ka patah aki geutu, ka patah takue geutu, ka rab maté geutu. Ka jeuet keu pancuri tanyoe itong cit. Ban saboh gampông hai ka lhée tanyoe bak pancuri. Ka ipoh ka pulang ka puléh, bah pih lagée peue keu lé mak, bék ka poh di aneuk lôn lé mak nyoe. Pakon meunan mak muka hi laén that tu kan? Beungéh mak keu lôn. Sayang ureuëng nyoe. Ka leubeh ngon daripada ureuëng chik. Padahai ureuëng chik nyang beutôi-beutôi ureuëng nyoe. Nyan peumaah kak, kak, kalon kak, kalon kak, kalon kak. Awak droe na lakoe, abéh lakoe kata na linto. Awak droe na linto. Kai pakat duek bak rumoh ni. Rumoh linto beugöt. Dudoe ka beungéh ngon linto, linto jahat, linto ka icri awak droe nyoe ho luwa, ho luwa. Rumoh ma luwa. Nyoe apa nyoe? Nyoe awak droe nyang agam-agam. Na peurumoh. Dudoe peurumoh ka kai peugah lagée kai plueng anggô, awak droe ho luwa. Ama jih. Nyoe bukan. Mak jih dah mita hana laén. Ah, tiba-tiba ukeue gaya atau lahu. Mak jih. Allah ya Tuhan. Bék jeuet keu ureuëng nyang buta akan keubaikan ureuëng sidroe, nyang deuh keubaikan ureuëng laén. Naudzubillahi min dzalik. Astagfirullah. Aneuk uroe nyoe peugah haba ngon mak, seakan-akan ka jih peulahé mak, ka mak peulahé jih. Watée peugah haba ngon ayah, seakan-akan cit jih bri nafkah keu yah, ricek keu yah, bri nafkah keu jih. Watée diatu mak ngon yah lagée cit jih jeuet gula mak ngon yah, ka mak ayah jeuet gula jih. Nyan bék na peukateung nyan bak tanyoe awak lam ili, bék na. Meunyoe baroe kheun ka na malam nyoe taubat, hijrah dari aneuk nyang jahat ureuëng chik, beujeuet keu aneuk nyang cinta ureuëng chik. Beusayang ureuëng chik. Nyang ka lheueh-ka lheueh meukawen, nyang ka lheueh-ka lheueh meukawen, nyang ka na peurumoh, bék tuwoe keu mak beuh. Bék gara-gara ureuëng inong nyang rhah bajée tanyoe uroe nyoe, tuwoe keu ureuëng inong nyang rhah bajée tanyoe uroe jih. Bék gara-gara ureuëng inong nyang tagumbu tanyoe uroe nyoe, tuwoe keu ureuëng inong tagumbu tanyoe uroe jih. Bék gara-gara kana ureuëng inong nyang peutimang sakét tanyoe uroe nyoe, tuwoe keu ureuëng inong peutimang sakét tanyoe uroe jih. Bék. Awak droe peurumoh neukheun lé bak linto sigoe-goe. "Bang, ka lheueh neuwoe bang mak minggu nyoe?" "Oh, woe lom." "Oh, neuwoe bang, neupingat." Bék neubalek. "Hai bang, bék neuwoe sabe bak mak tanyoe, bang. Péng hana neuwoe bak mak, neujok lam rumoh tanyoe keudroe tan." Nyan nyoe lagée nyang neukheun awak droe bak aneuk, bak linto. "Cupo, cupo, cupo." "Mak, mak, mak." Nyoe lagée neukheun bak linto, "Hai bang, keupeue neuwoe rumoh mak sabe? Droe neuwoe rumoh mak, dek ka payah neujok lom keu mak. Di geutanyoe meukeudroe tan, meusapeue han. Woe lam rumoh mak, payah neujok lom keu mak. Bék neuwoe sabe." Nyan neupreh beuh, neupreh beuh, neupreh beuh, neupreh beuh. Awak droe na aneuk agam, aneuk agam droe meukawen ngon si inong nyan. Aneuk meulintée awak droe, inong nyan teungoh ikheun bak aneuk awak droe. "Hai bang, bék neuwoe rumoh mak sabe, habéh péng tanyoe." Neupreh. Tapi mak, meunyoe uroe nyoe awak droe na linto, linto awak droe geuwoe rumoh mak tieb-tieb uroe, geuusahakan tutoe sabe rumoh mak, awak droe payah neukheun alhamdulillah. Aneuk awak droe singoh insya Allah lagée nyan cit keu awak droe. Nabi geukheun lam hadis, "Barru aba'akum tabarra'ukum abna'ukum." Berbaktilah kepada ibu bapamu, maka anak-anakmu akan berbakti kepadamu. Lagée uroe nyoe tapeutimang mak ngon yah, lagée nyan cit aneuk-aneuk tanyoe teungoh jipeutimang tanyoe. Lagée uroe nyoe gét keu mak ngon yah, lagée nyan cit teungoh aneuk tanyoe gét keu tanyoe. Meunyoe uroe nyoe jahat keu mak ngon yah, neupreh beuh aneuk tanyoe siap-siap untuk jahat keu tanyoe. Abang na, meunyo peuna-peuna lé droe lôn keu hadis saboh inoe. Auhallahu ila Musa, geuba lam kitab Irsyadul Ibad. Allah geubri wahyu bak Nabi Musa. "Ya Musa, wahai Musa, man waqqara walidaihi, siapa yang santun sama orang tuanya, siapa yang baik sama orang tuanya," geukheun Allah Taala lam hadis kudusi, "Madattu lahu fi umrihi, aku panjangkan umurnya. Wa wahabtu lahu waladan yabirruhu, dan akan lôn jok aneuk yang juga berbakti kepada ureuëng nyan." Soe mantong nyang gét keu mak ngon yah, nyang peurtama geubri panyang umu, nyang keudua geujok aneuk nyang juga akan gét berbakti kepada beliau. Wa man aqqa walidaihi, soe mantong nyang durhaka ngon mak ngon yah, qasartu lahu fi umrihi, kupendekkan umurnya, kata Allah, wa wahabtu lahu waladan ya'iqquhu, dan akan kuberikan seorang anak dan juga akan mendurhakai kepadanya. Soe nyang teunak mak uroe nyoe, neupeupah geulinyueng dan teunak lé aneuk singoh. Soe nyang drak-drak mak uroe nyoe, neutumpai geulinyueng, neupreh dan drak-drak lé aneuk singoh. Soe nyang bantah mak uroe nyoe, neupeusiap mental beukuat. Aneuk awak droe juga akan bantah awak droe singoh. Abang na lôn ho patéh droe peugah, "Neujiteh, neuteh, neuteh, neuteh." Abi, geukheun lam hadis di Nabi, "Kullu dzunubi, semua dosa, yuakhirullahu ta'ala, Allah takhirkan azabnya ma syaa ila yaumil qiyamah." Ubena dosa, Allah geupeuteulat azeub, uroe kiamat geuazeub singoh. Illa uquqal walidain, keucuali durhaka ngon ureuëng chik. Fa innallaha ya'jiluhu, Allah segerakan azabnya, li sahibihi, bagi orang durhaka itu, fil hayati, ketika dia masih hidup, qablal mamati, sebelum dia mati. Satu-satunya dosa di dunia kau dapat, di kubur kau dapat, di hari kiamat kau dapat, adalah dosa durhaka sama orang tua. Durhaka ngon ureuëng chik hana payah preh maté, goh maté kau teumé wahai. Hana peue neukalon bang, kupeugah lam buet. Hana mayang. Oke, oke. Ma. Ma. Na hawa syeuruga. Abang na. Lôn teumayang bana, jamaah limong boh watée, sunat qobliyah ba'diyah, ka lagée teumayang wajéb, hantom tinggai lé. Duha, cit ka rutinitas, tahajud, agenda malam-malam. Puasa Senin Kamis, ka lagée puasa Ramadan. Tapi lé ibadat, seudeukah, wakaf, infak, nyan cit hai bileueng lé. Teuma droe kak ngon mak na gét, nyang ya hana payah lé habée, payah lé habée awak aju. Dan ibadah tadong, ibadah malaikat langét nyoe hana geuh ngon mak, payah lé abée. Meukiwing lam tapé, abéh ureueng laju. Hana payah teh, hana lé teh ka péng po tu. Ubé mak nyoe ka haba wayang. Nyang hana gét keu mak ngon yah, manang peue jeuet beuh habéh. Nabi geukheun lam hadis mak, lôn keu hadis saboh. Innal jannata, sesungguhnya syurga, yujadu rihuha, baunya telah tercium, didapatkan, min masirati khamsimi'ati amin, 500 tahun sebelum sampainya ke syurga. Lam goh trok bak syurga 500 thon teuk, syurga mak ka meubèe wangi. La yajiduha aqqun wa qati'ur rahim. Bèe syurga nyan han meurumpok keu ureueng aqqun, durhaka keu ureueng syik, wa qati'ur rahim, dan ureueng koh silaturahmi. 500 thon mak goh trok bak syurga, syurga ka bèe. Bèe syurga mangat that. Tapi tayang mak beuh, na ureueng han meurumpok bèe nyan. Toh, aneuk durhaka ngon ureueng syik. Toh, ureueng nyang koh silaturahmi. Jangankan syurga, bèe syurga han meurumpok. Enteh tu nyang pedih enteh. Perbaiki nyang dara-dara, nyang muda-muda, nyang ka lheueh deuet mak, nyang ka lheueh bantah mak, nyang sakét até mak, nyang hana leungoe até mak yue, ka jeuet taubat, lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah. Woe, cok jaroe mak, com. Nyoe jaroe. Com. Lé geukheun com ngon idong. Inoe budu. Lawét nyoe. Toe peurunoe rumoh. Lé geukheun com ngon idong. Nyoe bak dopok keu. Oh, abang nak cicôm adék kak nah, teugok na bati. Kiban tacôm ngon geulinyueng ma. Lé geukheun com ngon idong, cok budu bak idong, sunat hirup jaroe ureueng chik. Com blah noe, com blah noe, blah noe takriman, blah noe ta'adduban. Geupeugah lé ulama jaroe tiep dalam leubeh beureukat, ngon jaroe nyoe geumat Quran, ngon jaroe nyoe geumat tasbeh, ngon jaroe nyoe geusalam ngon ureueng soleh, ngon jaroe nyoe lé geuthuek lé aneuk yatim, jaroe tiep dalam leubeh beureukat. Com. Abang na apa lam leuncok? Ban saboh tuboh mak beureukat. Com jaroe, balek com. Com. Pat lam leuncok mana? Di antara dua bola mata nyang geupeugah lam hadis di Nabi. Toh nyang woe rumoh icom mak di antara dua bola matanya, maka dia akan Allah muliakan di mana pun dia berada. Lôn pingat bacut jih mak. Neucom mak, hai adék-adék lôn, ho ka adoe-adoe lôn, neucom mak bèk neupreh dan geutôb ngon ija. Neucom yah bèk geupreh dan geutôb ngon ija. Apa na lôn yah noh kujeuet cor yah ni teh. Com. Mak. Mak. Hai. Hai aneuk inong. Com yah. Com yah. Com bak dhoe. Rasulullah watèe geujak rumoh Sayyidatuna Fatimah, meunyoe ka rumoh geuduek, beudôh bagah-bagah geujak bak Rasulullah, geucom dhoe Nabi nyan, geucom dhoe ureueng chik. Dua. Toh nyang com di antara dua bola mata ureueng chik inoe bak dhoe, ho nyang ijak, pat nyang ipiôh, pat nyang iduek, mulia Allah bri jih, Nabi peugah. Dan toh com tapak aki mak, tapak aki yah, pahala jih lagèe com tiang Ka'bah. Nah, tapak. Kon tajak seumbah. Kon tajak ibadah keu mak kon. Acom nama peumulia kat nyan. Nabi yue. Ma bana droen yue-yue kamoe trok droen nyang bubut. Mak lôn 3 thôn nyang ka u likot abéh umu. Watèe lôn ka jeuet keu guru bak daerah Diti, ka jeuet lôn teubiet-teubiet tamong ka beubaih peuraturan, tiep-tiep uroe lôn woe, lôn woe siat. Jadi ulèe Diti lôn woe sibreh mak kantô, 10 minèt ka trok. Lôn woe nyang meurumpok mak tadi. Lôn cok jaroe mak, lôn com blah noe, lôn cok jaroe mak, lôn com blah noe. Lôn com bak dhoe, lôn duek lôn com bak teuôt, mak até ka tô duek mak ulôn teuhat. Lôn cok aki neupeumeu'ah mak beuh, lôn cok aki. Tiep-tiep uroe muka lôn tipèk bak tapak aki nyan. Lôn peuduek bak tapak aki mak. Lheueh nyan barô lôn tuek piah lôn peuduek lam leumo mak, mak neumat ulèe lôn. Meudoa lom meutuah, meudoa lom raseuki, meudoa lom trok umroh, meudoa lom pulang. Ubena nyang ka lheueh teubiet bak abah mak lôn ka lheueh lôn, ka lôn rasa lôn, ka lôn teurimong Allah Taala. Ubé mak nyoe keu hawa ya. Lôn ubena ceuramah nyang paleng mangat lôn peugah bak di gurée chik bak lôn tiep ubu uroe. Tiep-tiep uroe lôn woe. Meunyoe lôn jak ceuramah, lôn woe rumoh mak lé. Lakée idin. Na tuwoe sigoe lôn woe, tuwoe ureueng ka lôn jak ju, lôn telepon keu Mui Farhan lôn. Ka woe rumoh mak taneuk. Peugah bak mak. Mewakili lôn peugah lakée idin lôn jak ceuramah, ka tuwoe lôn woe. Ka meukarah haba jak. Tanyoe deh lôn jak, lôn jak kubu mak lé. Lôn dong ulée mak, lôn baca Fatihah, lôn baca Qul hu, lôn kirém keu mak. Lagée barokon lôn woe lé peugah bak gobnyan, lôn jak ju ureueng chik. Bék neucom mak, ka hanjeuet com. Com mak bék ya preh uroe keumeutée geutong ija. Neucom mak teungoh mak jigeucom awak droen. Neuuem mak teungoh mak jigeuuem awak droen. Neugeutu ureueng mak teungoh mak jigeutu ureueng awak droe. Neutah bak geulinyueng mak teungoh mak jigeumeutah bak awak droe. Ramé that ni icom mak watée ka teuéh hana nyawöng lé. Itah bak geulinyueng watée ka hana nyawöng lé. Icom bak aki watée ka hana nyawöng lé. Peue meutanyoe meugob jeuet? Peumulia ureueng chik. Neutak tanda, neutak tanda meunan. Nyoe hana doa mak ngon yah. Meurang gapeue neupeugah. Ho mantong neumita. Padub na neutumpok. Padub na pangkat. Bahagia keu ata tanyoe peugah ju. Neutak tanda teuka. Nyoe na doa mak ngon yah, bah pih tanyoe hana jeuet tapeue, geutanyoe teumpeue lé Allah Taala. Bak bék jeuet tapeue, bak bék jeuet tapeue. Han jeuet baca, han jeuet tuléh tangat tanyoe. Bak bék jeuet tapeue, meunyoe na doa mak ngon yah, geutanyoe teumpeue Allah bri, mudah. Jeuet teumpeue, carông jeuet teumpeue. Nyoe hana doa mak ngon yah tanyoe tan tapeue. Habéh. Nyang tanyong bak beuna-beuna hinoe lawét nyoe hi udeb kureueng paih. Mungken jawaban lôn awak droe kureueng peumulia ureueng chik. Kureueng neuingat keu ureueng chik. Lam nyata hana neuingat, hana neujak bak ureueng chik, lam doa pih kureueng. Salah saboh peunyeubab kureueng rezeki, han mudah rezeki, han cair rezeki tanyoe, tuwoe doa keu ureueng chik. Nyoe neupeuneuingat lé awak droe teukrab malam nyoe beuh. Meunyoe na gaji awak droe, na péng awak droe lam jaroe. Meunyoe memang keuneuk peurata keu droe-droe ureueng, hana ureueng laén nyang leubeh pantas bak ureueng chik awak droe laju. Kon keu ngon bak keudè bri kupi lé, keu ma yah buet lé rumoh. Nyoe na péng lam jaroe, peue neupeugah kadang ka na keureuja bak kantô ka na péng. Neupula bak kayèe ka lagèe ka na boh kayèe ka neupubloe. Meunyoe na péng nyoe keuneuk peurata péng nyan, ureueng nyang paleng phon neupeurata keu gob. Ma ngon yah. Uroe nyoe ka hai. Lhèe droe ureueng yang menjadi sebab tanyoe berhasil, yang menjadi sebab yang mencapai keberhasilan. Lhèe droe ureueng nyang jeuet keu penyebab tanyoe berhasil leubeh mulia, leubeh utama dibandingkan 300 juta droe manusia yang hanya datang untuk menikmati keberhasilan nyan. Uroe nyoe ureueng ka jak bak tanyoe pulang, "Pak, kiban jeuet keureuja ngon lôn?" "Pak, pak, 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 pak." Sehingga mama hana ingat lé bak timang pak, pak anu. Nyoe hana mak jeuet kula hana roh. Nyoe hana yah jeuet kula hana jameun. Nyoe hana mak yah jeuet bak beun hana jameun. Nyoe hana gurèe, hana guru peunoh hana jameun. Toh lhèe droe ureueng nyan mak ngon yah gurèe droe teuh. Nyan lhèe droe ureueng nyang peuék tanyoe u keudeh u peurungka. Watèe ka taék watèe, awak laén nyang menikmati keberhasilan nyoe. Bèk gara-gara awak nikmati keberhasilan nyoe, tuwoe keu ureueng nyang ba tanyoe hingga berhasil, bèk. Eh, mak muka bukan lagi nyan, mak. Nyan muka. Beungèh keu lôn. Kepoh maka kadang-kadang lah. Oh, pane awai mata jin waro awai. Nyan deungoe adik-adik abang naya agam, neudeungoe, neupatéh dah mana beugah nyoe peureulèe teunang udép, neupatéh. Beugöt ngon ureueng chik. Beujroh ngon ureueng chik, neupeutimang ureueng chik beugöt. Allah akan geubri keumuliaan keu geutanyoe. Na deungoe mak mantong? Padub boh ka? Tahijrah beutôi. Tahijrah saboh teuk. Dari galak koh silaturahmi keupada tambong teuma silaturahmi. Uroe nyoe gaséh keu ibnu u blang, sayang keu irak u glé, bak tineuk pineung tem paké, bak tiulah gambé peudang dawa uroe nyoe. Nyambi, ya. Watée na mak ngon yah hana karu-karu. Hana karu-karu. Meunan habéh umu mak ngon yah tanoh meudawa, ya Allah. Lagée hi cit kon saboh rahé. Lagée hi cit kon saboh ma. Lagée hi cit kon saboh yah. Ibu doh deng neuwa ngadi. Na nyang jok rumoh lom. Ka tem éh nyoe, bèk kajak lé rumoh kèe. Tapi nyoe ka awak na pri mak, awak dalam rumoh. Na pri gak-gak dah ureueng mak. Keudè ureueng, keudè ayah ureueng nanggroe nyoe. Bèk neukoh haba. Bah. Bèk neukoh silaturahmi bèk. Nabi geukheun lam saboh hadis, sebagaimana lam kitab Nasaihud Dunya karya Imam Al-Haddad, "La'anallahu qati'ar rahim wa in mata amamal Ka'bah." Geulaknat lé Allah Taala ureueng koh silaturahmi bah pih maté di likeue Ka'bah. Awak droe le péng sithon sigoe neujak haji. Awak droe le péng sibuleuen sigoe neujak umrah. Teungoh neutawah maté mak dikeue Ka'bah, nyoe neukoh silaturahmi, Allah hana peureulèe awak droe. Teungoh neuteumayang bak peulataran Ka'bah, neuhadap Ka'bah, maté. Meunyoe neukoh silaturahmi, Allah hana peureulèe awak droe. Teungoh neuiktikaf lam Masjidil Haram, teungoh kalon-kalon Ka'bah, maté. Meunyoe neukoh silaturahmi, hana lôn tambong, hana gèt ngon adék, hana gèt ngon abah, hana gèt ngon keuluwarga, hana gèt uroe keu tangga, Allah hana peureulèe. Teuma mak, Meukah dum na mulia. Saboh teumayang Meukah lagèe 100.000 boh teumayang pat laén. Siuroe po ata Meukah lagèe 100.000 po ata uroe pat laén. Saboh seudeukah lagèe 100.000 boh seudeukah pat laén. Tigoe kheun la ilaha illallah lagèe 100.000 goe takheun pat laén. 100.000 goe kali lipat pahala. Nyoe bak teumpat nyang dumnan pahala Allah balah. Meunyoe takoh silaturahmi Allah hana peureulèe tanyoe, nyoe maté inoe di Lamili ho taba kira-kira. I Meukah maté hana peureulèe, i Lamili ho taba sipreh. Allah geulaknat ureueng koh silaturahmi bah pih likeue Ka'bah mak maté. Apa na? Lheueh meunan jak teumayang, keupeue? Jeuet tamong syeuruga. Jak puasa, keupeue? Jeuet tamong syeuruga. Jak bantu aneuk yatim, keupeue? Jeuet tamong syeuruga. Jak peugöt meuseujid, keupeue? Jeuet tamong syeuruga. Ubena amal tapeubuet, takosan untuk tamong syeuruga. Na dipeugah Nabi lam hadis, "La yadkhulul jannata qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureueng koh silaturahmi. Neukoh itu. Akhawani, dua saudara. Mutasarimani, yang saling berbenci-bencian, bermarah-marahan. La yajtami'ani, mereka berdua tak akan bersama, tak akan berkumpul. Yaumal qiyamati, pada hari kiamat, fil jannati, lam syurga. Dua droe syahara adoe, nyang mupaki dawa, nyang beungèh-beungèh. Han meusapat uroe kiamat dua lam syurga. Lam syurga han meusapat dua. Uroe kiamat nyoe kon syurga neuraka beuh. Watèe Nabi kheun han meusapat dua lam syurga, ka teuntèe lam neuraka awai. Nyang ka keunduek ka jeuet parak teuma silaturahmi jih. Nyang ka jiôh ka jeuet meuto teuma. Nyang ka putôh ka jeuet tambong teuma. Nyang mantong teutambong jaga beugöt-göt bèk teumé putôh. Perbaiki. WA teuma, WA teuma, WA teuma satu. Assalamualaikum akak. Keu kak kah ureueng nyan. Apa na ibalah keu kak kah? Rabu ubah na ilèe. Teungoh WA lom kak, sehat kak. Ayo usahakan untuk tambong tu. Abang na, lôn ka lôn usaha tapi gobnyan teutap lagèe nyan. Tanyoe nyang ka berusaha untuk tasilaturahmi teuma, tasapa teuma, tapeugah mahaba, Allah ka geukira tanyoe ureueng silaturahmi nyan hana meucéh-céh meucéh-céh tadu. Nabi dalam hadis bagaimana dalam Kitabul Kabair ini, kata hadis, "Silu arhamakum walau bisalam." Sambung silaturahmi kalian walaupun hanya dengan sekedar memberi salam. Meurumpok bak jalan, "Assalamualaikum," tabri salam. Iboh muka lam pageue hana peue-peue, pokok jih ka tabri salam. Bèk neukoh. Bèk neukoh silaturahmi abang, akak, bèk gara-gara tanoh teulah, ubé na beurokon syedara ka habéh taplah-plah bèk. Meugöt-göt. Meujroh-jroh. Memang ka jiôh, meuto teuma. Memang gara putôh, ini ku teuma beupah. Perbaiki teuma. Allah hana geuridho keu ureueng nyang koh silaturahmi. Han. Han teumé. Nyang peunyakét tanyoe uroe nyoe akhé zaman, nyoe ata lôn peugah, ata daerah-daerah kamoe malém dapuri hana lôn kalon dapuri. Kiban ayah dapuri sampah dah lagoe. Udah ulèe mana lôn ureueng nyoe. Ma, neumeugöt-göt mak beuh. Nyoe awak droe na beungèh ngon akak, na beungèh ngon abang, bèk neupeutreun bak aneuk mak beuh. Oh. Halo. Sabar nyoe na peutreun bak aneuk. Ka keumah aneuk meujak raya dan nyoe ka jak. Meujak meucu mak. Nyoe ka jak aneuk bèk ka ulèe noe. Nomor tu, lagèe aneuk rumoh laén. Ka hana jih awak droe rumoh adik, bèk larang jih aneuk. Ka putôh uroe bèk putôh aneuk. Ladôm jigeu wasiet bak aneuk nyan maté-maté lom bèk ka jak keudeh beuh. Nyan hana wajéb leumo nyang mak peugah. Watèe hana teupeu lé mak beurangkat ju. Ka hana teumé jak mak, ka na jak ta. Tanyoe, sambung. Nyan peunyakét nyang na lam masyarakat mak, neupeurbaiki. Tampi tanyoe meuakar terus-menerus, tampi silaturahmi terputuskan. Rata-rata, watèe ka hana lé ayah, watèe ka hana lé mak, na tanoh keubah lé mak, na tanoh keubah lé ayah, maken le keubah, maken rayeuk keubah, maken rayeuk dawa dua bala ureueng. Ma bana droe pan teupeu, tipat-tipat tanoh boh. Kau na tipat tanoh boh, ijak baleh teumanyong dulu, sikit oleh-oleh kau. Kon nyoe ijak, ya teumanyong i patéh cit. Lheueh ijak i teumanyong, oh, ban tapeugah, "Hai patéh." Nyang masalah ali. Hai patéh. Nyoe kon lôn beuna-beuna lôn yakin orang na cit beuna hadap masalah-masalah pasti na hadap kita. Muru-muru rubah. Bèk. Na tanoh ata yah keubah bacut, ata mak keubah bacut. Beu-ék teunang awak nyan lam kubu. Nyoe na peumaáh lom, mak, awak droe mantong udép, di na kala ni, na wana teunang droe. Hah? Darah daging ureueng meudawa nyang paki na teunang droe, mantong udép droe teunang. Na tanoh bacut ureueng paki na teunang. Hana. Nyang keu lagèe nyan maté. Mak tanyoe ayah nyan ka geuéh lam kubu, tam paki na nyang watèe tanoh nyang tinggai. Sayang, adeuk lurus cit lam kubu. Nyan bèk na li bak tanyoe ata nyan. Mari berhijrah dari galak koh silaturahmi kepada ureueng nyang hana koh lé silaturahmi. Neupeurbaiki abang. Teungoh na umu mantong Allah. Nyang terakhir, lheueh nyoe tapiôh. Mari berhijrah dari hana adab beuna adab dengan semua manusia. Dengan semua manusia beumeuadab. Ngon ureueng chik, ngon gurèe, ngon tetangga, ngon masyarakat, ngon siapa saja beuna adab. Uroe nyoe tanyoe hana miet ureueng carông, ureueng carông leubeh. Tapi tanyoe kureueng ureueng meuadab. Kita tidak kekurangan orang pintar, tapi kita kekurangan orang benar. Kita tak kekurangan orang alim, tapi kita kekurangan orang yang beradab. Geukheun lé Imam Ibnul Mubarak, "Nahnu, kami, ila qalilin minal adab, kepada orang yang punya sedikit adab, ahwaju, dia lebih kami butuhkan, minna, untuk kami, min kasiril ilmi, daripada orang yang punya ilmu tapi tak punya adab." Meunyoe na ureueng kheun lé Imam Ibnul Mubarak, ureueng nyang na adab bacut, adab bacut lah hana lé bacut, nyan ureueng nyan leubeh kamoe peureulèe dibandingkan ureueng le ileumèe dan adab bacut. Adab. Kiban adab ngon ureueng chik, kiban adab ngon gurèe, kiban adab ngon syedara, kiban adab ngon tetangga. Ata nyoe mandum mak, ha mungken abana peugah malam nyoe ateueh panggong, mak, ha mungken. Kiban cit mak abana, awak droe payah neujak bak majlis ilmu agama. Neujak buet u masjid. Na beutauhid untuk taturi Allah. Bék sampai roh tapeugah ata hana bak Allah roh tapeuna, ata nyang na bak Allah bék roh tapeuhana di tanyoe. Jeuet taturi Nabi, toh nyang wajéb bak Nabi, toh nyang mustahil bak Nabi. Tajak beuet geupeubeuet fikah, tatukri seumayang, tukri puasa, jeuet paih ibadah. Tajak beuet jeuet turi tasawuf akhlak. Lagée nyoe ngon mak, lagée nyoe ngon ayah, lagée nyoe ngon gurée, nyoe ngon saudara, nyoe ngon tetangga, nyoe ngon kerabat, nyoe ngon rekan kerja, nyoe pulan, nyoe pulen. Geuatô mandum lam agama nyoe dari A sampai Z. Cuma tanyoe mantong kadang nyang hana tem meurunoe. Ceuramah han mungken meuwakili bandum keubutuhan tanyoe. Bék neupeumada beuet awak droe sithon sigoe watée acara Muharram tok. Bék neupeumada beuet awak droe sithon sigoe watée acara Maulid tok. 2 jeuem, 1 jeuem seungoh gurée geupeugah haba han sép. Agama nyoe luwah that. Nabi Muhammad 23 thon geuba Islam. Pane mungken ata 23 thon nyan taploh 2 jeuem, han mungken. Nanti watée. Ya. Nyang ka trok-trok bak beuet, pakat ureuëng laén jak beuet. Pakat, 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 pakat. Ajak. Ajak orang untuk belajar agama. Semoga tanyoe beujeuet sebagai hamba Allah yang memiliki adab sesuai lagée nyang geuinginkan lé Allah Taala dan sesuai lagée visi misi Nabi Muhammad. Beliau datang untuk mengajak manusia berhijrah. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Nabi geuutus untuk menyempurnakan budi pekerti manusia. Nyang leubeh rayeuk hijrah, hijrah paling rayeuk adalah Nabi Muhammad hadir mengajak manusia berhijrah dari alam yang tak berakhlak, tak beretika, tak beradab kepada kehidupan yang penuh dengan adab, etika dan akhlak yang mulia. Baik itu adab kepada Allah, adapun itu adab kepada selama makhluk Allah. Maka mak teungoh teuk lôn ulang, lôn mengajak mak ngon ayah mandum, abang-abang lôn, bapak-bapak mandum, neuseudia watée, neumita gurée, beuna neumeurunoe iéleumé agama, walaupun hanya 3 minggu tigoe. Lôn ya Allah ka lôn peugah, lôn ya Rasulullah ka lôn sampaikan, ka lheueh lôn ajak, tugaih lôn ka habéh. Awak laén ili nyoe hana ijak, awak laén ili hana imeurunoe, awak laén ili hana ipakoe agama. Tugaih lôn ka lheueh, ka lheueh lôn pakat untuk jak beuet. Kon lôn yue jak beuet bak dayah lôn, kon bak balée lôn, lôn pakat awak droe beuneujak beuet pat mantong nyang jeuet neumita iéleumé agama. Hai tabi paleng ubit 3 minggu tigoe, neupet mata, neukab igoe, ata laén pinah u sampéng, beurangkat jak beuet. Nyoe malam latah beuet nyoe. Ikheun lé nyoe, teuh kawé, alah ka keunan, bék tajak beuet, teuh kawé. Bék! Pupo kawé-kawé beuet lé. Balik. Nyoe hana ada makanan laén, beuet tinggai. Korban tapi beuet. Bék. Neubalik. Neukab igoe, neupet mata, malam beuet. Béh peugah guda-guda toh ié até-até pakéh na peudeh. Beurangkat jak beuet. Siap? Siap, siap. Awak keuneuk modré bunoe. Siap, mak? Alhamdulillah. Untuk lagée nyan, mak dua. Dah bupoh ga? Ya, kawa poh lé, poh ploh keu kaji. Untuk lagée nyan, nyoe hana lôn tambong lé. Inoe pih bék neuwoe lé, tabaca doa lé bacut. Mudah-mudahan Allah Taala beuteurimong doa tanyoe. Beupeujeuet dan sebahagian pada hamba Allah Taala yang mulia bak Allah Taala. Neukheun amin mandum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم. والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اختم لنا يا الله بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا يا رب مولانا بسوء الخاتمة. Ya Allah, neupeuampon desya kamoe, ya Allah. Neupeuampon desya ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neupeuampon desya gurée-gurée kamoe, ya Allah. Neupeuampon desya keuluwarga kamoe, ya Allah. Neupeuampon desya ureuëng nyang sayang dan cinta keu kamoe, ya Allah. Neupeuampon desya ureuëng nyang benci dan dengki keu kamoe, ya Allah. Neupeuampon desya keu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Neubri beuseulamat iman kamoe, ya Allah. Neubri beuseulamat iman ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neubri beuseulamat iman gurée-gurée kamoe, ya Allah. Neubri beuseulamat iman keuluwarga kamoe, ya Allah. Neubri beuseulamat iman umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Neupeumudah rezeki nyang haleue nyang beureukat keu kamoe, ya Allah. Keu ureuëng syik kamoe, ya Allah. Keu gurée-gurée kamoe, ya Allah. Keu keuluwarga kamoe, ya Allah. Keu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Neusayang dan neujaga kamoe, ya Allah. Neusayang dan neujaga ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neusayang dan neujaga gurée-gurée kamoe, ya Allah. Neusayang dan neujaga keuluwarga kamoe, ya Allah. Neujaga kamoe daripada keuburukan gob, neujaga gob daripada keuburukan kamoe, ya Allah. Neujaga kamoe daripada keuburukan gob, neujaga gob daripada keuburukan kamoe, ya Allah. Neujaga kamoe daripada keuburukan gob, neujaga gob daripada keuburukan kamoe, ya Allah. Neujaga saudara kamoe nyang na di Palestina dan sekitarnya, ya Allah. Neujaga saudara kamoe nyang na di Palestina dan sekitarnya, ya Allah. Neujaga saudara kamoe nyang na di Palestina dan sekitarnya, ya Allah. Neujaga umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Neubri kamoe bandum beutroh tanoh suci Meukah, ya Allah. Beutroh kamoe ziarah bak makam Rasulullah di Madinah, ya Allah. Neubri kamoe basoe syeuruga Droen, ya Allah. Ureuëng syik kamoe basoe syeuruga Droen, ya Allah. Gurée-gurée kamoe basoe syeuruga Droen, ya Allah. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neubri basoe syeuruga Droen, ya Allah. Meunyoe na nyang sakét lamkawan kamoe, lam keuluwarga kamoe, neubri beupuléh, ya Allah. Nyang na hajat neupeutroh hajat, ya Allah. Nyang na cita-cita neupeutroh cita-cita nyang gét, ya Allah. Nyang goh na keureuja neubri beuna keureuja nyang haleue, ya Allah. Nyang goh na jodoh neupeutroh jodoh nyang gét, ya Allah. Nyang goh na keuturonan neukarunia aneuëk soleh solehah, ya Allah. Nyang ka na keuturonan neubri aneuëk kamoe beumeutuwah, ya Allah. Neubri aneuëk kamoe beumubahgia, ya Allah. Neubri aneuëk kamoe beusoleh solehah, ya Allah. Ureuëng syik kamoe nyang mantong na neubri beuseuhat panyang umu sabe lam ibadah keu Droen, ya Allah. Ureuëng syik kamoe nyang ka hana lé neubri beuluwah kubu, ya Allah. Neupeujeuet kubu ureuëng syik kamoe saboh taman daripada taman syeuruga, neupeuluwah kubu ureuëng syik kamoe seujauh mata meumandang, ya Allah. اللهم إن مغفرتك أوسع من ذنوبنا يا الله، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا يا الله. فنسألك بمغفرتك ورحمتك ألا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة إلا قضيتها لنا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، ربنا أجرنا ولوالدينا من النار. ربنا أجرنا ولوالدينا من النار. ربنا أجرنا ولوالدينا من النار. Alhamdulillah. Ureueng syik lôn mandum, mak ayah nyang ka berhadir, nyoe pat-pat na hana adab, hana sopan, na kalimah hana gét nyang teubiet rot babah kamoe. Kadang na roh lôn kheun kèe tikrak wakrak, nyang kheun kèe kubiet-biet mak kèe pura-pura kubiet buka. Neupeumeu'ah mak beuh? Ka neupeumeu'ah mak? Ka neupeumeu'ah mandum ayah? Alhamdulillah, makasih barayeuk that ka neupeumeu'ah, semoga Allah peuampon dosa geutanyoe mandum. Mungkin cuma sekian nyang jeuet kamoe sampaikan nyoe. Pokok jih pat-pat nyang hana mangat neupeumeu'ah keubiet, meurumpok bak jalan mak neuhe mak beuh. Kadang na lewat-lewat lorong neuhe, abana jeuet neuhe. Teungku pih jeuet, adék pih jeuet, muda mantong. Mak beuh. Teungku ho neujak neuhe. Nyan na neujak Sibreh, neupiôh bak gampông lam Bitang Sibreh. Inan na balée beuet kamoe, dan nyang kamoe meujak bak balée beuet abana, pat balée beuet abana. Eunteuk neujak sigoe-goe. Neupiôh mak beuh? Beuh. Alhamdulillah. Tawoe di Medan piôh di Sareh, kripek ngon tapé tapuwoe beuna. Meunyoe na umu seureuta na watée ngon Teungku Rahmat Sibreh, insya Allah meurumpok teuma. Datu bak Muli na phon jampok, datu bak Ubrok na phon pala. Ilôn tuan ileumé ubé ôk, mungken kureueng mukhok santok bak lôn peugah haba. Semoga sedikit nyang ka lheueh tanyoe deungoe geubri manfaat rayeuk lé Allah Taala keu tanyoe, dan semoga lagée Allah ka lheueh sapat tanyoe uroe nyoe bak teumpat nyoe, beumeunoe cit teuma teungoh. Allah sapat tanyoe, ureueng syik tanyoe, gurée tanyoe, keuluwarga tanyoe, sahabat kerabat bandum, syedara tanyoe, dalam syurga bersama Rasulullah dengan tanpa azab dan juga dengan tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.